Bɛ zaŋ laɣim ŋɔ chaŋ ti sɔŋ banki ni. A daa tɛhi ni a daa yiri maa a yɛn chaŋmi ti make it big. Noli wula ka a bɔhisi bihi lala? So yɛli wa ka a yɛ pa. Naa yi paai ti nyɛvuya tandali, yi yɛn ti la shɛli. N chɛ suli biɛm. Oi, mani wa Dagbaŋ yɛla ŋɔ na. Bɛmɔz, ya. A tahiri shɛm maa, a mi baŋla a tahibu maa gbunni. Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana. Jibata, jibata sani ma. Ni wula. Ya a mali bihi maa chɛ. M ma ba mi kuni n ya. Naa ti niŋ wula. Woi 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 woi. Aya. Ee wula. Jibata ka wuhim ni ti niŋ ku tooi dee. Ti pala ban ni tooi dee n dee n lihi bihi maa bee pa lala. Ee n ku chɛ ba yi pa ban ni tooi lihi ba n bɛn chɛ ba tin ya ka yi zaŋ bɛ gba ku ka n ku bɛ ba mini bɛ ma shɛm maa. N bɛn chɛ ba tin ya yiŋɔ bɛn ʒi ba mi kuli. Jibata nyamiya chaɣ ti chɛ liri ashili. Di pala ti bi nyama a ni nya dee o kum ŋɔ maa, ti ni pun gbaarila dahili. Yɛli ti pun gbaarila dahili. Ni niŋ bo? Bo ka ti bi yɛn niŋ? Bia ta nyamiya a ni tɔhi yɛtɔɣ shɛli maa, di ku niŋ. Gariya! N gariya. A bi yɛli yɛli ka bi ʒiya? N ʒiya ya polo. Nyamiya bia ta, ti ni pun gbaarila dahili ni ti tahili buɣim ni. Di pala ti bi mi maa, nyama. M bi bɔri i yaɣa i i a bu kpahi tab maa ka i zaŋ i maŋ tahi Wai, nyami a bia ta, a A bu kpahi tab maa. Nyama a yaɣa ŋɔ yaa, di ku faŋ a bahi. Wai, bia ta ka a chani ti bi mi mi bebo. I bi, ka i mi ni bimbo. Ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa bia ta, bihi maa bi bi kuna, bi bi chani shɛli. Bɛ kuli nyɛ yili ŋɔ maa. Chɛ. Ye, bihi maa bi kuli nyɛ yili ŋɔ maa. Wai, kparibili nyɛ yaɣira. Ai, Eh, ai. kparibili yi yɛn nyɛ yaɣira bee o bi yɛn nyɛ yaɣira, timba. Eh? Yi mi ni nyɛ so, ka n gba mi yi nyɛ ninvuɣ shɛba. Bia ta ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Waliya ka ti chaŋ. Sabila karima. Karima. Ai, Na yi ŋɔ bala, kariya. Kariya, kariya. Karima, ni wula. Wa. Oi. Kudana. Wula ba. Kuli zaŋma bia ta ni tum ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ka ti na kuli ʒiya gbaari saawara ni dabili maa dali paai ka ti tahi yilli ŋɔ buɣili ni ka chɛ ti dee ti biɛhi ŋɔ ni kankandi shɛli ŋɔ maa wai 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 di di kuli lum maa N tahi ma bia ta buɣili ni. wai ka N tahi ma bia ta buɣili ni. A ku chaŋ buɣili ni ka chaŋ ya Madua. Eh. Chuɣu zaŋ ba chaŋ. Be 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 o be be Gudaya. niriba. N zaŋ ba chaŋ ka ti jinjɛya. Ka chuɣu zaŋ bihi maa chaŋ. Oi. Ka dabba m-bala. Oi. Eh, bi dibi ba. Bɛ labina. Ban dee n-ku nyɛ dabba ŋɔ. Ban dee n-zoogi. Oi, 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 Bɛ labina. Bɛ ni labina bee bɛ ku labina. Ti nya. Chamiya ka ti chama. Chuɣu zaŋ ba chaŋ. Oi. Bukpahinim so kura. Eh? Ka yi zaŋ bɛ laamba ŋub ka bɛ lan zaŋ bihi ni bɛ chaŋ ka bɛ ti tihigi. Eh, bi ba ta ti Ka a a kari doli ma na giŋgiŋgiŋgiŋ ka ti dariti bihi chana. Bi ba ta Ti dariti bihi chana. Bi ba ta ti ni nyɛ teebuli. Ai ma yoo zaa mi bukpahi tali biɛla. Yoo zaa mi ya ka ti yɛn nini tahi ma buɣili ni. I bi tahi ma m bi ba ta buɣili ni. I pala i i i i ni bi tahi. Bi ba ta buɣili ni ŋuna a chaŋ buɣili. Karima. A chaŋ buɣili ni bi ba ta. Dua labina ka Chuɣu zaŋ ba chaŋ dua. Bia ta yɛligu maa yaa wai wai gundaa di di ku di ku tooi lum maa Chuɣu zaŋ ba chaŋ. Wai bia ta. Ban deeri nyɛ bidibsi ŋɔ. Bɛn zo n-labina. Wai. Bɛn bɔhi ba bɛ ba yiŋa. Di bi viɛla. Bɛ labina. Gundaa di bi viɛla. Ai. Maa nyɛ bia ta yaa. Wa tɛhi ni o ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ti bi mi li mi. Ai. Moya ni. Ka suhuri nyɛvili ni alaafee ti bihi ŋɔ ka Naawuni yuui ba nyɛvili kom ka bɛ ti nya ba ka bi baŋ ba nir ŋɔ ni mali bia ka ti gbaari o ŋubira. Paɣa suɣulo dibata di kuhira, a kuhiri ŋɔ maa man bi mi ni a ni gbaai shɛm. Man ku chɛ ka nintam yina so ninni ka n nyɛli. Zo n suɣulo ka suhimi Naawuni ka Naawuni zab a zuɣu. Kuhirima n lihirila mini m bia maa biɛri shɛli din be m mini o sunsuuni ka bia ŋɔ ti ka n-ka zaya ni ma ni ŋub o. N ku di wahala dɔɣi bia ka ti ŋub o. Ka ŋub o ka deei wahala ni a di ti ŋuni bibata chɛla chɛla di ŋmani ba ŋun kam ti a ti a biɛri la di lima zuɣu ka o di ka yo a zaŋ ti Naawuni yin di suhuri ni Naawuni ti bihi ŋɔ ka bi ti zani bi naba ayi zuɣu. A kuhiri ŋɔ maa wula ka ti yɛn niŋ? Naawuni biɛri chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Di kuhira, a kuhiri ŋɔ maa bia maa gba o do tiŋgbani ni di bi yɛn niŋ o nyaɣisim. O mini a mini o yurilim shɛli din be yi sunsuuni. Bia mini o ma yurilim ka di ka zaɣ bila bia daa chɛla Naawuni na zab a zuɣu taa. O nira a ku chɛ nyini ni gooni nira ka lan kuhira ai kai. N ma bia n yurimi. Ai a ni niŋdi la di yɛn chɛmi ka o gba zaa kuhira ai. Ai mu nira daa daa puli ni binshɛɣu din beni. Din bi mila ninsal puli ni, bi kurili ŋɔ maa ŋmaligi. A ʒi niriba puhibu. Eh, ku zali a jaɣili ni so bɔri ma, a ʒi a ni kana maa a ʒini a fonti. Antire. Na, chɛma niŋ ka na ya, saamba bɛ o. O bɔri ŋɔ, ŋɔ ka an bɔŋɔ. To chɛma ka na, niŋ ka na ya. Ah, o guya bɛ o. A gumya bɛ o. To di kali a ʒi ka di nyɛla wuntaŋ saɣa ka o na yaa bi di ka gba niŋdi shɛm maa. Bɛ ba ta saŋ suɣulo, a wumya bɛ o. Pahi suɣulo, Naawuni ni mali yɛlli kam. Ni san bɔri ma yaɣa shɛŋa n kuli ha nya nya. Pahi suɣulo kuli niŋ la adua. Amia bɛ o. Naawuni ni yaɣa ti nini tam ti ti. Ŋun dira puŋɔ ka goro ma bee bɔ ka a niŋdi shɛm maa. Ŋuna n tiɛha di na ʒin yooga buɣim gba tataba na ʒin wɔbiga. To a yɛn chɛmi ka ti pahiri o suɣulo o ni a ŋmana la niŋ o ka o kuhiri shɛm maa mali bini. N bi yurimi bia viɛlli ŋɔ ni bia ŋɔ ni bɛ yɛma yɛma. Di saɣaya kuli ma ni bi booi na yiŋa dama. Ti ku ŋmaligi wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka niriba tooi kuhi n bi yurimi ni bia ŋɔ ni bɛ shɛm. Wai dibata n kuli ka kana yaa chaɣ n chaŋ ha n-nya saamba maa ka kana to ka di bi yaɣi. N ni be niriba ni a ti pahi ni suɣulo ka lan kuhi nya ŋɔ maa di gbunni. Ka taali pahi n suɣulo zaŋ binshɛɣu kam ti Naawuni. A nya nintam ŋɔ maa, a ni kuhiri maa di yɛn chɛmi ka ti zaa kuhira. Ti mi zaa yi kuhira, ti bee n-nya ŋun yɛn goog o kpee. Di zuɣu nyin pahi n suɣulo ka zaŋ binshɛɣu kam ti. Dabitalilana, pahi n suɣulo. Ka o bala zuɣu ka ma ŋun ka ba ŋun buba furi ka ma nya buba ta nya ŋun buba. Ka chɛ ka shɛta nyama ka bihi maa ba nya buba furi ka ma nya buba. A ku tooi Ni ka a ma kɔŋko n-dɔɣi ka a nyɛ jɛrigu, a bi nyɛla a jɛri taba. Nyini, wula? N ma wula ka bihi maa ba m-bo ma vuri kaman yɛn buba ka ŋun yɛn niŋdi buba. Ŋɔ jinjɛm A jɛri ŋɔ maa, saache ka mi yɛra binkɔbitali ŋɔ maa yɛtɔɣa. Eh? Wula yɛtɔɣa doli yɛtɔɣa ka a be shɛm maa? O nyumo n-dɔɣi a shɛm. Eh, wula yɛtɔɣa li la? M ma ka nyini daa yɛli ni bɛ ni ti lan bo ma vuri man bum ba. Ka ni yɛn daa bum ba maa, a dii niŋdimi lala ni bɛ baŋ ni nyini m-buri ba. Chama kuŋ yɛm pam. Bɛ yi yɛl a yɛtɔɣa gba zaŋla a hankali pahi din ni. Ni yɛl a maa, bia ku lan niŋ a lala. A gbaari o mi sambani polo n-ku chaɣiri chib o. Ka a ku gbaag o bɔɣu maa ŋme li labisi nyaaŋa. Yɛn kabimi ka a zaŋ o bahi ka ŋmaligi di kari duli tiŋtiŋ ka niriba baŋ ni nyini n-niŋ o maa. Tɔ, n gumiya. A yɛli o, Dihi ka a ku gbaag o gbali ŋ-gbaai kabili. na ka ku ŋmɛ n-ti o daŋa. Laa. Ee, ka ŋmaligi. Tɔ. Di dolo n-nyɛ taŋtaŋ ka bɛ baŋ ni ee, nyini n-niŋ o maa. Tima kuŋ yɛm pam. Tɔ n wum ya maa. So ni kuli niŋ ma man ku ka wum o bɔɣu. Bɔɣu, ɛɛ. Ka ku gbaagi o n-ku ŋmɛ n-tib o zuɣu. Tɔ, vali. Ɛɛ. Tɔ. Ka ʒim zɔra ka a ŋmaligi kuna. A bi dolo n-guuri dolo. A guuri dolo bɛ ni baŋ ni nyini n-ti o daŋ maa. Tɔ n wum ya. Di zaa m-bala. Ɛɛ. Ma ka zuŋɔ a na bi duɣi biɛla ka n ŋmaai bahi ka yi. Yaɣa dan ku chana. Yaɣa chana. A yaa n-chaŋ tɔri taayanima maa ginda. Yaɣa chana. Zuŋɔ ti yɛn chaŋ ya kulibɔŋ ni ti to lɔna. Lɔna? To a yaa chaŋ nyin baŋ biɛbu. A mi m-baai chiri tapali maa. Ŋɔ mali maɣim ni naŋgban yoli pam. Chɛlo n-ku bɔri ni n-ti gbaagi o ni wuhi ka o baŋ ni shijabili n-nyɛ o. N chaŋ ka kana. A ni chaŋ bɔ? O chaŋ ka ka a ti yɛn kana ka n mɔri saɣim ya. Tɔ. A dɔɣi furi maa, a ni nya nyaɣa maa ka o wa, o ni ku nyɔri pam shɛm ŋɔ maa, a ku tɛhi ni bukaata kurili. Paɣa biɛɣu ku ne jɛrilim ŋɔ maa n-nyɛ li. Bɛ ku tooi sɔɣi yi wuhi ŋun hankali yɛtɔɣa shee o chaɣi bi baŋ. O ni daa bi boli n yuli n-zo tooni ŋɔ m-bi paɣi Naawuni. Ŋun ni tooi yɛn nyɛ n daa yɛn niŋ bumba ka n di kpe ya. Abalor. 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 Dora. Ajiya. Manjela ho. Abalore. Man ya ku Abalore. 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 Ni ti so daŋ ho. Abalore. Na abalore an ya mete. Okay. Lori lori abalore tim. Abalore. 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 Why? A je gɔɣili a je gɔɣili shino ku shino ka saha ka o ni be tamtam ka mo wahu maa yi ti yi o biɛɣu. Mpa, ka wula ka a je gɔɣili ŋɔ ka o je ti yɛlli? Ma jɛrilimi n-niŋdi o shɛm maa. A ni o maa a mi ni jɛrigu a mi o yɛri ŋaa ŋaa shɛm. Jɛrilimi n-niŋdi o shɛm maa. M mi mini o ma maa ni be shɛm maa, di vi ka n zɔr o maa. M mi ku yɛn yihila vi n ninni o ni niŋ niŋdi shɛli ŋɔ maa m-pa ti lan taai lala daŋa. O ni baŋ ni ka o ma kɔŋko n-dɔɣiri jɛra dunia yaa ŋɔ zuɣu. N ku yɛn yihila n vi n ninni, di zuɣu yi ku lan yi ka o ti niŋ ya binshɛɣu, nyin kamina ti yɛli ma. Ɛhɛn, naa yi paai ti nya vuya ata n-dali, yi yɛn pilila shikuru chandi. N chaŋ ti nya yi ticha maa, ya ŋɔ karimba maa, ka o yɛli ma ni ata n-dali ni n zaŋ ya ka yi chaŋ shikuru. N nya ka yi suhu paligi hoo, a nya suhupiɛlli di zuɣu napaŋ maa bi lan biɛri yaha. Ma ŋun ni ti chaŋ shikuru maa, n da loori mini alapile. Ka a sahi, o naa niŋ ma barika niŋ. Naa zaŋ li niŋ yɛlimaŋli. M paɣa n gba zaa ni ti chaŋ shikuru a ni dali shinkaafa ni nimdi ni soya ni zaɣim n taai ka a gba zaa ŋubi. Allahu Akbar! Naawuni palilli o yi ti a tɛhi suŋ shɛli ŋɔ, duma naan chɛ ka yi piligi shikuru maa n karim li ka naan yoogi yi fɔhi maa yi ya shɛli ŋɔ maa ka yi ti niŋ din gari lala. Amin. Zaŋ o bahi di saɣaya di saɣaya eh di naai maa n bi lahi yɛn mali yaha yɛn zaŋ niŋ zaŋ n chaŋ ti zaŋ chaŋ ti deli. Hassan, a bi nyɛli a bi nyɛli yi yim na yim na a bi nyɛli yin chɛli ka yina. Dun ku be yɔŋɔ yɔŋɔ ka bi na kpɛ ti yina ka. Bɔ ka yi ʒiya guli tab lala? Yiɣisiya maa, yi bi yɛn chaŋ shɛm? Yiɣisiya m-mali shili chaŋ. Ai, wula lahiʒibisi yɛtɔɣa ka yi niŋdi shɛm maa? Yi bi wumda? Yi bi yɛn chaŋ shikuru? Ai! Ai! Bɛ bɔri ni yi chaŋ shikuru ti leegi niŋ shɛli niriba ka a yi yina ti ʒi n-guli tab lala ka neei o taba maa shɛm ŋɔ kana. Ah! Wula yɛtɔɣa yoli m-bala. Hi, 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 hi. Yeah. Oja drums. Oh, yeah. Baba Melody Abala. Hey. Hello, hater. The stones see the throne, no, they reach me. Ngaria, bye bye. And I will not Maraba. Imaraba, Imaraba, Imaraba. Oi! Oi, oi, oi. Ai, via. Oi, Imaraba, via. Wo, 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 via san. Imaraba. Ui, mpa be dundoŋ ni. Mpa! Mpa! Via san ni mpaana. Bari kpɛrina maa. O mini bɛ mɔɣu bari kpɛrina maa. Mpa. Bɛ maraba. Oi, mpa nya bɛ baaji m-bɔŋɔ. Wai, maraba. Wai, maazo. Wai, na gafara. Wai. Ina za loro. Ba, ma ti ziri m-bala maa. Hassan. Maazo. Dibaayi n-nyɛ li gba to. Ti zaa ku tuui kpɛri taba n-duhi ka so ka ti zaŋ ŋɔ maa diri taba ka naai. Ui, ma wumma. Yee! Bɛ mɔɣu naa zuɣu ban kpɛlim n kpɛm. Paɣa nyaamaŋ dinni. Ma. Va. Va yina. Va yina. Suhum paligi yaɣa. Bini maa ka n bɔra. Ninkpara maa, a yɛn chaŋ ni zaŋ taai. Marhabu. N ŋɔya. Mali duna ka a kali. N jimi. Wato a pola ba. A bi niŋ kukɔɣili hali. Nya niŋ gba zali. Maa ku a ʒi binshɛɣu ka mi shɛli m-bala. A ku ka bukaata ka mila shɛli m-bala. Nyɛ ŋuna di yi ku pa dibu, naɣila dibu. Zom a Duuma Naawuni zuɣu, a ku ʒiya niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa zaɣ viɛlli m-bala. Yaa ku chɛli ni ku yɛr a yɛtɔɣ shɛli maa zaa, di bi kpɛr a tiba ŋɔ ni. N chɛ sundi kpɛbu. Ɛɛn. Oi, mani ŋɔ Dagbaŋ yɛla ŋɔ na m-mali. Man mani n kɔŋ bini ŋɔ chɛbu, di nyɛ Dagbaŋ yɛla ŋɔ n na m-mali maa. Lala. Ɛɛn. Nyini ŋɔ n kɔŋ sundi chɛbu, di ni nyɛ Dagbaŋ yɛla ni na bili zaya maa. Ɛɛn. To na ti tamla naa ni chaɣ a chɛli ka Dagbaŋ suui zali tiŋgbani ni ka sokam niŋgbuna maani. Ti zuɣu kpaŋ maa maŋa, Naawuni zuɣu chɛli li ka taɣi biɛhigu. A bi taɣi biɛhigu, di bi viɛla. Saha shɛli kam, nyin bi bɔri ni a yɛla piiri ka chɛra. Shee takahi dibu maa ni ka nyin kul yɛn be. Lihima. Lɛma na gba paanu shɛm ŋɔ, Hassan nima, Hassan nima zaɣ bilifu maa, zaɣ bihi maa di bɛ kamina shee a nya bɛ ni ʒi loori shɛli na. Bihi ŋɔ bɛ ni kana maa shee a nya bɛ ni duhi loori shɛli n-kana yuŋ. Ni yɛ polo Hassan? A ʒi Hassan Bangali ni a yɛli. A ʒi ba? Ka daa bi paani ba? Ai! Hee chia! Wai bihi ŋɔ yaa bɛ daha nyama shee a nya loori shɛli bɛ ni ʒi bɛ ni kpɛ maa na. Kai, ma a yɛtɔɣa ŋɔ tabi ʒiri. Dom ni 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 yɛli maa, ma ma na kuli lihirila bɛ ni daa yi sɔri pito ka bɔri ma vuri ka m mali ba fiɛbiri gindi ti ya ŋɔ sambani ŋɔ shɛm. Oho, to pumpɔŋɔ a yi tilindi ba, eh, bɛn yula. Pumpɔŋɔ a tilindi a ni daa fiɛbiri ba gindi maa, bɛn yula. Bɛ zaa zala safu, bɛ zaa zala zaashɛhi pumpɔŋɔ. Bɛ zaa zala zaashɛhi. Bɛna n-ʒi paanu maa na ti ŋmaai tuma maa. Eh, ti yɛn niŋ shɛm yaa, ŋmaai paanu maa biɛli tima ka nyɛ kukɔɣili tima ka n gabiri sundi maa, n na bi di. A ku yɛn ni bari n-kana ka a yaa daŋ yi yi maa. Ni yi wani la, bɛ ni nya takahi yihiriba maa, di zuɣu bɛ yi kana ŋɔ maa, shee n-daŋ yi bi yi ti puhi ba. A ni nya takahi dirifo ka kpe n-ʒi duu ŋɔ maa, n va nɛma pam mɔɣ a shee, n va liiganim pam mɔɣ a nyiŋgoli ʒiya maa, ka lala ka ban be. Dama a po ti ka po taa ni a ku zaŋ tuhi ma. Bia mi yɛli ni o ma bee n-bihi o gba bee n-bihi. A po ti ni a ku chɛ biŋkɔbilim ka yina n-gba baŋ a ni yɛn niŋ shɛm n-ŋmani a taba. To amaa nyama, ma ŋuni yaa? Man ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Miri ka a pirim Alhassan mini Lahanzo zaɣ nyirim bili maa zuɣu ni a yɛli ma, Man ni ʒiya ŋɔ, Naawuni yiko ka man ʒiya lihira. Miri ka a yuli ʒɛm ma, dom man ŋɔ yɛn lihi a ka a nyina ka di vuɣi. Man nyin lihi ma ka man ni lihiri ni n niŋ a binshɛɣu shɛli pa di m-bɔŋɔ. Ɛhɛn, ai, ba paanu ka bɛ bɔrɔbɔrɔ zaŋ bɔrɔbɔrɔ bɔrɔbɔrɔ ka bɛ kunna ka dara ka di ti ŋmani deei yɛtɔɣ shɛli. Man ni yɛn ku dunia bukaata shɛli ka ʒiya ŋɔ, Naawuni hal yi ŋɔ lan ku tooi ku li. Ɛhɛn, a nya ti ya ŋɔ palli zaŋ ti gbaai tama, man ŋɔ yɛn mali li. Pa ʒe bo mi taŋkpaɣu ka n yɛn bo loori na ka bɛ ti kɔrita. Man ŋɔ n-ku yɛn ʒi ti ya ŋɔ garabuli ŋɔ n-deei taŋkpaɣu maa. N yɛrigili na hal ni di tamali. Man ni buɣim dari, eh, yɛn sala yili ŋɔ buɣim. A nyini ŋɔ ka n vuɣisiɣi a ni ka kpɛhili ma ka nyini. Yi bi niŋ a la, a nyin bɔhim ma. N bɔri ni bɛ ti kaai la. A ʒiɛnim ya ŋɔ ka nuu be di ni. Ka nuu be di ni. M bo n faaŋa. A baŋ a o, shikuru kam mi ni n ku lan tooi chaŋ. Dɔn ma ni ku bu n chichanima m bu ba paai niriba anahi. Ayiwa, di zuɣu m mi ni shikuru ŋɔ n ku lan chaŋ li. A shee a chichanima maa, a daa shiri buri ba mi ka bɛ kanna ka a ŋmari shiri ni a bi buri ba maa. N daa buri ba gba, ka ban daa niŋdi ma shɛm maa bi tabi n daa nya ma. Nir yi gara yaa, a yi kpɛm nira ka o mi gara yaa, a yi di o fiila, a mali a ni diri o li shɛli. Di zuɣu hal a mi ku yɛli ma yɛtɔɣ shɛli gba ka m pahiri m maŋ suɣilo. Lala! Di zuɣu a nya n zɔnim maa yaa, tamali shɛli bɛ ni chaŋ ŋɔ maa, din yɔhindi ba maa. To amaa yaa, Ma mi ku chɛ ya ŋɔ ka chaŋ tamali. Dama a nya fɔŋ ŋɔ di mali abarika gari, tiŋkpaŋ ŋɔ mali abarika gari fɔŋ maa ni. Yɛlimaŋli. Ɛhɛ. A mali yɛlimaŋli. Bɔrɔbɔrɔ ka bɛ daa mali a na ka a niŋdi maa. Maa maa ni ka n yɛla, a nya yaa, man yɛli ba, ya bi chana, ban ʒi ma chaŋ. Ŋuni? Mani? Bɔhim sɔŋ tamali. Zuɣu tuŋ n-nyɛ ma ka n yiɣisi tiŋkpaŋ kuli fɔŋ ni. A yi chaŋ a gba bɛ ku baŋ bɛ ni yɛn zaŋ a tabili luɣ shɛli polo ka a gba lee maana. Ni chaŋ tamali ababu ka n lee be bee chaŋli bee saabɔnjira ka bɛ ti a nyɔri tamali ni binkɔbiri bɛ beni maa ma bemi zali ka nyɔri tab yanima ka n yi n ku yi ka yili tamali a ka yili ba ma bi gba ni beni maa niriba n-nyɛ ba ka bɛ beni n ku chaŋ tamali to ka ba fɔɔsi nyɛba o a ku chaŋ n ku chaŋ tamali a chaŋ tamali ŋɔ wuna a chaŋ a bi chaŋ tamali ŋɔ mi a n bala yuli ma pa ba fɔɔsi nyɛli deema ma na a bi chaŋ tamali maa mi na n bala n ku n ku n ku kpɛma a bɛn di gba n bɛn pii nyuli ŋɔ ata a bini maa nyaŋya pam ku bela lala maa di dee ku pala o chani mi n kpɛrigila ni naɣila o chani mi kpɛrigila a ʒiya ŋɔ a tariga ka a ku ʒiya ŋɔ maa a tariga ka a ʒiya ka n ku tooi n fabili ŋɔ maa a ku ʒiya ŋɔ a nyin kam maŋ yiɣi o zaa a ku nyɛla a ku yi di dee ku pala piɛɣu buu ka a zo naɣila noo ka a gbaai ka bi doli a na ka n niŋ wula n nyɛ bia zaŋ o ti puuna ka a gba mi o wahira n kɔŋ Ko bɔhim n doli n do tuun ayi di tia gbuni. A bi nya din mala, takahi dirifu ŋuna ŋ-ŋɔ maa m-bala, daadam suhu ni yi ka zunzuli, lala ka o yɛla bi ne nini. A suhu ŋɔ ni zunzuya zaa kpimi m-mɔti ka a chani maa, m kpɛm pala a nɛma lala buri tututututu ka pɔti ni a ku yihi ma. N chaŋ chandi maa, tɔ! Ni di ka taali. Ni polo maa ŋun beni, ni di zuɣu din nyɛ shɛlikam ni tooi zaŋ ya labina ka di ti leei baŋ din yɛn gbaagi shɛm. Ban mi ni di lihiri ŋɔ maa, yi di lihi ya maa ni tahikpaŋ n-di nya nyabu, yi gba yiŋ maa ni lihi ya maa ni naan ku so. Ma, yɛtɔɣ shɛli yɛli ŋɔ maa din mali yaa pam. Tahikpaŋ ŋɔ maa, a tooi mi so nimaani. Ti ni kuli mila yi ŋɔ, ti yi ŋɔ ka ti ni mi. Tahikpaŋ maa ŋun ka ti mi ni. Ɛɛh, so ti ni kuli buɣisi kpe ŋɔ maa chaŋ ti niŋ din tu kamaata maa kpe. Ɛɛh, nimaani maa ŋuna kuli yihim di nuu yɛtɔɣa maa ni. Ɛɛh, amaa n chaŋ a buɣisi ba ti ni bɔri polo maa shɛm bɔ. M buɣisi ba din bɔri li shɛm. M buɣisi ba ka di niŋ ka taali. Ti ku bɔri Ni ti hal di nyɛla yɛn factory. gari lala, ni di yɛn Factory gari shɛli lala mi. zuɣu gba ni polo na kuli beni. Di niŋ ba nyaɣisim pam, mali saha yi ŋɔ bi yɛn lɛbigi ba. Di niŋ ba nyaɣisim pam. Maraya ne a tuma ma n pɔri pa muun zaa. Aba ma pu bile. Na pɔri ka zuɣu tɛ. Wai di di di. Mara ba di yuge. A ti o. Ma na ku gba de na ku nya. N ku ka. N tu tu de yo ku ba ma. Ya be yar de. Ma bila niŋdi. Wai chela wa ko ka ya kpa ha. Ma ku kpɔ saɣa ŋmana n naari zuɣu n yaa ŋmani naɣa nyɛ yaa yibila ka n ka yan bu ya ŋɔ ka yan bu yɛ naɣa maa ka n fiɛbiri kuri mɔɣu polo amaa di chɛ ka di yɛ o la n baŋ ma bina bi baŋ ŋun puri laa niɛma maa. N paɣa anti Ti doo maa na kuli bi taɣi. A man taɣaya. N yɛlimi yaa n zo n nyɛ Dagbamb yɛltɔɣa maa ni ŋun biɛri ŋuhira ka n lee yɛn kana nyɛ yɛn daa zaŋ n daa ŋmɛ a kuŋa yɛn kana wum ni yɛn gbahi shɛm. N yɛli ba li n sa yɛli ba bɛ sa ku paana n nyu kom ka ti ʒini diri fiila ha n sa piila nyɛli ba a ni daa yɛli Maazu maa sa yɛla n sa bi yɛla a je gɔɣali yɛltɔɣa N sa piili mali Hassan saawara. To di zuɣu n sa yɛli ba a ni o namdi kɔni bia yɛn chaŋ to n zaŋ A je gɔɣali a ni kpahim maa yaa ti yi ʒiya chaŋ ti pu tumbɔɣu ni tooi tum. Ai. Ka ni ʒe ŋɔ tumbɔɣu n ku tooi tum. Ma di mi lahi yɛn bɔhi yaa tumbo ka a ku tooi tum. Tuuni kam ma ni tooi tum. A yɛri tuma ŋun bɛni pam ka n yɛn tum. Ma di m ba pirishaani kulila ma ti daa chaŋ Tamale. Bɛ ni niŋ pala maa ka yihi cheche nim soya maa, bɛ naan lahi niŋla binyɛr shɛŋa sa soya maa zuɣu ka di daa ni lu n-chaŋ yɛn fiɛbimi kabisiri zaa. Ban daa m-bala. Bɛ niŋ jɛŋgbuni tamdi Lamashɛɣu palli maa zuɣu binkpulli ŋ-ŋɔ ka o vahiri niriba ni fiɛbi kabisili. Banki la ni, bɛ lahi zaŋ jɛŋgbuni shɛba zali nimaani ni liɣiri do nimaani ka bɛ lahi zaŋ ba zali ni ka so ku tooi miri liɣiri maa ni fiɛbi ku jɛŋgbuna maa. Pa buta bala ka naan labina yaa. Bɛ ni tambali forest maa ni vanyuro ku kpɛm palli maa mi mi yiŋɔ ti kɔri vari pam. Yi zo yi ti ku chana n yɛn lola vari niŋ kpalaŋ ni ha ka ti ʒili chaŋ yaa ka n na ku kɔhi vari maa n nyɛ bɔn ku kpula anahi di ka naan yina ka n nyɛ bindirigu tima ka n di. Di nyaaŋa n ni tooi duhi ata kulita tarata ni tooi duhi n ni tooi duhi tarata man togo ni tooi duhi liman wo ni tooi duhi ʒeto ni tooi duhi hali ziliji mani mini ku zaŋ zahim ka n ku be ziliji loori ni ziliji puuni ka di ku nyɛ gbari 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 to daankpɛliŋ ŋuna n naara duhi yɛltɔɣa maa mini ku duhi daankpɛliŋ n ti ku nyɛ zuya ka di ku nyɛ ka n ku parila buɣim n ku pari buɣim n ku pari buɣim din nyaaŋa Ni kala shɛli ŋɔ din nyaanga mali maŋmaŋ mi din ŋɔ di tu ni niŋ yɛlli yaa polo mi a nyaanga ŋɔ zuɣu man kura na ku beni mi. Man daa mi ku gbaaga niŋ. n dɔɣini n kuli kuriti n bina. A ti zo mi tiba ma maa ni man bi ŋmari ʒiri pari m maŋa. A ti zo mi tiba man darili pam. Bee ka laa. Man daa ku gbaagi o gba n kali ma jɛni kaani tuma ka di chɛndi maa. A mali baŋsim di saha. Chɛndi maa gbaai ma. Wai! Doo maa taba doo maa taba doo maa taba doo ʒibɛla ʒibɛla ʒibɛla. Wa yi paai taba di bi viɛla. Din bɛ nyɛmi yaa yi ti yi tamali kuwa ti ni yihi sori yiŋɔ ti ni yihi sori bihi pam kpiya yiŋɔ ka ti bi mi ban kɔŋ man dee chaŋ tamali kuma eh Naawuni zuɣu ni yihi sori yiŋɔ don mi ni chaŋ kuma yɛn dala foon yɛn dala foon n ku o lira yi ti lahi kunna nyɔhi shinkaafa la Charlotte yɛn dali mi shinkaafa mini ŋubili ni yɛli kam ni yɛli kam pɔli shɛŋa din gabi kɔhi yiŋɔ ni ni wɔli Chɛla di saɣaya. La chɛndi maa ni chaŋ bɛ di bɛ na kalima. Chɛli lala. Chɛli lala. A tumtumsa maa galisiya o ti paagi ti ni pii ka chɛ. Tɔla ka ban bɔra. Bɛ shiri ku yɛli na ka bɛ bɔhi a yɛtɔɣa ka a ku shia yɛn tɔɣisiri shɛm. Ka ku kɔŋ shia n-yɛri yɛtɔɣa taai-taai ŋɔ maa, di gba ni nyɛla dini? Amaa miri ka a zaŋ ma ti tuma wuhi ni di shɛli nima. Man bi bɔri lala. M paɣa, bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa nimɔhi mini Hassan ti ni niŋ bɛ saawara nya. To zaŋ chani Naawuni biɛhi suŋ lahibali kam din beni ti ni zaŋ ti a ka a lee zaŋ ti ŋun yɛli ti ti. M mali yɛtɔɣ shaawara. Di zuɣu yi mali tab shɛŋa yi yɛli ma o yɛli ma ka n kpuɣi m baaji. Di zuɣu ti ni chaŋ ka ti mi di lawa. Ti chaŋ ti ku nya binshɛɣu dali. Kai ti jɛrima la. Nyama jimo jɛla ni Hassan. Jimo jɛla ni. Ai. A nyɛ bɛ o. Ma yɛ o su ko taa maa. Zaɣ yini ka bɛ zaŋ. Man birimi yi bi nyari man ni kuli fo man tɛha ni o bini maa di mini ti bɛ bɛ ka di ŋmanila di somi zuŋɔ maa di nyɛla ni bɛ gala gala ya. Di ni shɛm yaa ti ni ti ku yɛn ti yɛn chaŋ ti ni ku bo laɣiri ti ku yɛn nyɛla laɣifu biɛla ŋɔ zaŋ gbubi zaŋ to wui ka lee chaŋ ka chɛ ti ʒi ŋun bɔŋɔ chaŋ yɛla ti nyɛ yɛlli. Ŋun chaŋ bi kariya lahina Ti ku tooi be ni ti ʒi o chaŋ ti ku tooi be tiŋ maa ni yaha ti ku tooi be Tamale ti naɣ zomi. Niriba maa gbubi ya li viɛnyɛliŋga soli zuɣu ʒe vari m-bala maa. Salinvɔɣu niŋ mi hal kpalim Bɛ duɣira. Bɛ ni be dundɔn shɛli ni maa bɛ chaŋ bɛ ku zaŋ tiba ka bɛ niŋdi ka bɛ Ka chɛ ba ban ban ku duɣi. Wai faŋni ŋun yɛtɔɣa be di ko. Faŋni ŋuna nachimba ŋɔ maa ban darimi tira. Bɛ mini ban be dundɔŋ ni maa To bɛ ku zaŋ tiba zuɣu. To di pa taali Naawuni ni kpɛhi ti. Naawuni ni ti shee. To ma ŋun yira ti yɛtɔɣa la mi ti mini a je gɔɣili yɛtɔɣa maa ti ni ku gbaai shɛm maa zuɣu Naawuni niŋla kachara ka ti chaŋ la maa. Di pa taali Naawuni ni labisina. Naawuni ni labisina. Yɛlli kam ni nyɛ dooshee. Di zuɣu a kuli n deei ŋɔ deei. O ko n ko ko laɣiri. Wai nyɛ bi kpe. Aba aba. Naawuni ni sabilaara. Naawuni ni yihi din gari polo. Ka wula ka a vooi n bɔɣi lala? Bɛ ti ma koko liɣiri ka a vooi n bɔɣi lala wula? Ni bɛ yi ti labina ma bi ti pun naai di yɛltɔɣa. Di zuɣu zaŋ suɣili bɛ yi labina ka a doli ba ka yi chaŋ. Naawuni ti shee. Naawuni ti shee. Ti kulimi. tuma tuma duma na a mini o konko m-be di nɔŋ ni maa yulimi zaŋ a zaɣa niŋ o ni yɛlli kam yi muɣisi n chɛla ka ti ŋɔ. Ka chɛ ka bɛ sambani diɛma. To lala ka o mi. To din ŋuna saha chɛna naa ni shee ni alaafee naa ni kpɛhi duu. To din ŋuna ka ninkpara kpabu. Bye bye. To Naawuni ni kpɛhi duu. Ka ŋɔ loori ŋɔ mi viɛla. Wai wai wai. Ka sahi di kuli mahimi bom. Nyam din be shɛm n-nyaɣisiri piɣ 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 piɣi. Munira, naa tim ti nyɛvili a dagɔɣi bee ti labina. Bɛ lan labina, a dagɔɣi bɛ labina yaa. Bɛ ku tooi chɛ a la, bɛ labina. Ka bɛ yɛli ka a niŋdi lala. Gafara. Gafara. Hey, Garma. Boy. Ana wa. Na, ana wala. Na. Atuma te wala. Na. Ka bi ta te wala. Na. Paɣa shetu. Na. Paɣa yɛn ni zaŋ shinkaafa ŋɔ na ti ta. To. O jibata, jibata. A kuli ni naa deei suhigu, ni naa ni sabila la, ni naa ni chɛ ka ti ku gbibi tab la. A kuli ni pooi ti ma. Oya ni gbambili maa ni ni ka ni nyin To ka. ʒiya ka n zaŋ bini na ti gbaai ka chɛ yaa. Abdulrashid. Abdulrashid bia. Naam. Kamina n ti deegi ŋɔ chaŋ ti ti a ma Munira yaa. Abia, lɛbigimi. Zaŋ shinkaafa ŋɔ chaŋ ti ti a ma Munira yaa. Ka lɛbigina yomyoma. A ma dahili ŋɔ ka a na yɛn tila a ma dahili. Maamia. Paɣa gbambili maa ŋɔ. Shihi ata nim, eh, shihi ata nim ban ŋuna n di pun chɛ ka di di tooi chaŋ ti tiba. Din gu ŋɔ maa, a kana ka a zaŋ dimbala maa na ka di toogi pahi kpe ŋɔ maa ka a zaŋ chaŋ ti ti a ma Shetu ni. Gbambili ŋɔ kpaam ka chɛ o. Eh, ah, ah, ka a zaŋ a di mini li zaa ti o. A ni ŋɔ yaa, a bia shee ŋun na mi bɔhi yɛtɔɣa shɛli ka a bi baŋ di zuɣu na. A yɛn zaŋ chɛ. Zaŋ di mini gbambili maa zaa ti o ka kana. Lungu ŋɔ bi lan galisi a kana ka a kpuɣi li ka di lee bahi di n tooi tooi ni di palli wuntaŋ yi lu di yɛla ni bɔbimi. Gafara. Gafara. Paɣa Munira, n paɣa ni zaŋ shinkaafa ŋɔ na ti ta. Nira kuli malimi golinda ni yɛn gbaai shɛm. Kulima chaŋ kana. A chaŋ nyin puhi o yaa ka yɛl o ni puhiya ka paɣi ni Naawuni kuli chɛli ti yaa Naawuni ni sabi laara Naa ni yihi din garila la polo yidana n-nyɛ li. Pini ŋuna lala n-nyɛ li. Deema deema pini yaa a ni zaŋ na ti ti ma maa so kaligiya pam. Di zuɣu shee n gba zaa ti a takɔbisi a chaŋ ka a zaŋ guhi o yaa. N be n ni ka di laɣiri maa m paɣa Naawuni. M be n ne wula? Paɣa di ŋuna. Ai wula? M paɣa gbambili maa. Chɛ maa ni zaŋ na wurɔba maa yi kpaai ni zaŋ na a mi bi a chaŋ ni puhi o ni Naawuni ni sabi laara Naawuni deei n suhigu Naawuni kuli chɛ ti naŋgban yinga chɛ alaafo. Paɣa a naa maa zaa. Lala Naawuni ni sabi laara. Shisa. Woi, bibata, bibata. Bihi ŋɔ ni ʒi shinkaafa shɛli na ka dini m-bɔŋɔ ka a ti kuli nyɛbigi li lala ŋɔ maa n-zaŋ dabili rɔba nim ŋɔ maa zaŋ ti ma na. Eh, aba ka binshɛɣu kuli bi pa di zuɣu. Din ʒiya ŋɔ nyɛ maa yura yura ŋɔ bi ʒɛrili mi na. Eh, bɔmbɔ jaato lee na n ʒɛrili na ka a ti kuli zaŋla ŋɔ maa kɔŋko zaŋ n ʒili bia ka yɛli ya bihi ŋɔ zaŋ gundabili ŋɔ chaŋ ka n gba ti baŋ n naba ti zani tiŋa ka pɔti ni bɛ ku zaŋ bia ŋɔ chaŋ. Shee nyɛ ya ku deei ŋɔ maa n dabigi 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 n zaŋ ti n gba ʒiri maa zaŋ ti tom mini ya n bala kai bibata o biɛm o biɛm bibata ni ʒiya ŋɔ ka niri ku tooi zim kuma n niŋ o puli ŋɔ ni di yɛn mɔla saɣam duɣu shɛli ŋɔ li zali tooi pa. Saha shɛli kam ka yi ti kuli zaŋ moto nim maa kanna shee customs taɣaya customs taɣaya maa yi ku tooi kuli naai ba ka zaŋli ŋmaligi di niŋ ŋɔ shee niri lan di wahala n yi yi ŋɔ kana nimaani ni a ti sɛti ba ka zaŋ bari bi niŋ guliya maa nimaani guliya maa nimaani kanna kanna pumpɔŋɔ n kanna ya asara kana eh bin maa goose maa ni kana moto nim maa din ka customs maa yaa taɣasili ka bi call na yɛli Zuŋɔ bi lan bɔbi ti ya biɛɣu kam ti ni ban yi gariti ka tiri ya biɛhi biɛhi maa zuɣu bi bi ti ya mali tu ni bi chaɣi bi ka. Ti lan ti business ŋɔ a zuɣu ni bii hali Ti ka ti yɛn niŋ shɛm dama ma pun bɔri shɛm ba ti ku niŋ li tiba dama ti di ma ni be shɛli ka ti lee baŋ ti Ti zuɣu ni ku bɛn bɔri ni labila n chaŋ nimaani ti nya. Okay. Tam 12 o'clock a mi ni ti mali meeting. O n zɔni maa bia yino maa gba. Billa billa. Eh billa. Eh zoli nyɛla bi kam na kam saha maa paai ka na bi baŋ. Okay. An to chɛ ka yi ʒini. Di zuɣu ku chɛ ka yi. A mi mali tuzo kpɛm. Di tu ni Taslima kana ka n chɛ ka o deei o mini o be kichin maa o kpahindi o ni duɣiri shɛm maa din dii ti niŋ ka niŋ ka maa mi amiliya saha ti yi niŋ amiliya ka mini o yɛn chaŋ ti be residence maa ni maa mi m bɔri ni o duɣiri o bindirigu ka di be di ko ka chɛ n suit o maa. Ti yi niŋ amiliya ka chaŋ ti be biɛhigu shee. Yaha ni Taslima yɛn woligi chaŋ ti be biɛhigu ŋɔ maa ŋuna ti ku tooi woligi taba. Kaman a mi din ku beni maa dole nyɛla di tu ni gba zaa ku nyɛ kaman ŋɔ maa kpee zaa. No, no, di ku tooi niŋ. A a mi yɛla yaa di mala, a ni tooi mala ka zaŋ ti haya, amaa yi yili ŋɔ ŋuna di ku tooi niŋ. Ay ama bɛ ma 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 yɛ yili din bi taɣiri yili bi taɣiri li. Yɛltɔɣa timsili ka a yɛli maa yi bi yɛla ni di lahi taba maa di lahi yɛli A ku yɛli ma ŋuna n bahi. Lala ka n paɣira n mara a wumsi ti ti zaŋ ŋɔ maa o ma yi ŋɔ maa mini o a ti ni da so. To ya yɛli ma ŋuna yɛn bahi li. Wai ka chɛ ti ŋun bindirigu ŋuna wai. Wai ka chɛ paɣa ŋun bindirigu ŋuna. Yɛltɔɣa maa ŋuna ku yim di ti lahi yɛli. O o o duɣi bindirigu ka n diri li n mali. O na di ŋun o ni. O o din dali maa man daa diri na zaa. N yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli amaa bibata yaa ee ti ni ŋmani yiri yiri nyin ku bɔrila saha shɛli kam ka nyin be a kpɛ a tab ni ka ti ni ku ku bukaata bɛ to mi na bala n yɛn yee zaŋ bihi ŋɔ n bia ŋɔ chaŋ tamali maa N ti chuɣu gba zaa lee nira mani ŋɔ ka n kpɛ n tabi ni ka yi po paati ni nini bi nyarili ka zaɣisi tɔri pa taali mi chaŋmi n ti bɔri gbaara ka zaɣisiri ninkura yɛtɔɣa. Yi chaŋmi ka yi zaa naŋgbana ti nyɛ naŋgban yinga, ka yi zaɣisiri ninkura yɛtɔɣa. Yi chanimi n-ku na yiŋ ti paai yi ya paɣa maa, ka zaɣisiri ninkura yɛtɔɣa. Yaba sani, n yaba nya a ni je ni n dama n-tum a tuuta, to amaa ni dɛm a dachɛhili. Yi chaŋ yi ni be tiŋ maa ni maa, m bi bɔri ni dahin shɛli n-kani, dahin shɛli dahin shɛli ka yi noya ti niŋ zaɣ yinsi. Ka a daa ku zaŋ m bia maa chaŋ ka o gba ti ŋmani o taba. Shee yini n-chaŋ ka kana nti da bimbihi na, ka yi ya paɣa ŋɔ ka o bol a nti dabigi niŋ a nuu ni. Zahim ka yi yi dana ka o dabigi niŋ nir nuu ni, shinkaafa ka o dabigi niŋ nir nuu ni, ka daa ti ni ku yɛn ʒimi diri bimbihi maa ti ni bi yɛn di binkara. Amaa m bɔri ni yi bu tab halli n-woli taba. Bɔbu ŋuna m bi yɛn ni yi di bo n-gbaai, yin bo n-gbaai, amaa yiŋ ŋɔ ka yi kul yɛn labina. Yin ku chaŋ ŋɔ maa, yi chaŋ ŋɔ maa, so napɔŋ ku lan vuuna yiŋ ŋɔ. Ka bɛ lahi bɔri ni yi labina yiŋ dahin shɛli kam nti kaai yi ya paɣa maa. N ku bɔri ni yi kul yi ŋɔ maa, yi yim maa. Yi ni kul chaŋ ŋɔ maa, yi chaŋ maa, dahin shɛli n-kani ka n lan yɛn nya yi lan yɛn labina yiŋɔ nti kaai yi ya paɣa maa. Naɣila bɛ ti piila yi taŋ kuɣubihi, kuɣubihi ata n-kpɛna ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. M bɔri ni yi bu taba. Zunyuŋlana tama biɛhigu zunyuŋlana Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana Zunyuŋlana tama biɛhigu zunyuŋlana. Piɛlli ŋɔ maa di ni yɛn wuhiya ni zaashee n-dii ti pali kuɣ bihi ata ni tampiɛlli ŋɔ ka bɛ zaŋ kpɛna so ŋun di lahi labina kpɛŋɔ. Ninsal bi lahi mi a yɛn niŋ shɛm kpe a ninsal kpee taali ni. Hassan, nɛma maa daa kana dali maa na ala ka a daa yo chaji maa. 700. 700. 700 ala mo. Oh, sorry. 7,000. The typing mistake in there. But 700 can die. This is what I don't want to hear. What a typing mistake. Typing mistake ma wula. Ni type maa n tooni ka niŋla mistake ka type la maa. Kuma 10 n pahari zuɣu ka niŋ 7000. Yes, 10 pahi ka a mi 7000, 10 n pahi ka niŋ 7000, maa mi 7000 a lam bala. All currency 70 million. N bɛ kama jɛrigu yɛn nyɛ maa kama yɛn yi 70 million ni yo chaati. 7 million ka ti yo, din nyɛ 700 Ghana cedis. Hassan wa a tum ma barina pam ka m baŋ ni shee zuŋɔ biɛhigu puuni yɛtɔɣ shɛli m-beni a yi ku sɔɣiri niŋdi binshɛɣu bɛ shɛli biɛɣu ti neei ka a gbani vi dini bɔŋɔ maa o why ka a ni type 700 ka type 7000 wula ka di niŋ a? Ni yɛla ni type mistake a ni lee bi tiɣila ni yɛla shɛm maa. Yes. Hassan a piiri n laɣiri maa. A laɣiri? Yes. Ti laɣiri bee a laɣiri? N liɣiri. Dama 700 ka ti nyɛ 7000. No, typing mistake o di tooni ka ni type zeros maa ka No, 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 no. Zeros a yinga pahi zuɣu ka a niŋ 7000. No, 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 no. A ku niŋdi shɛli. Di tooni to chaŋ ti check bank statement maa nyanya 700 ka daa yi bee 7000. La wula ka yi zaŋ check bank statement? Wula ka a niŋdi ma shɛm maa? Typing mistake n-nyɛ ka a ku ʒe chinchina ni ŋ-ŋɔ. A tum ba barina pam. N ku yi 7000 business money kuli maa kuli ma Hassan. Why? Wula ka a niŋdi ma shɛm maa? Wula ka a niŋ ma la 7000 Ghana. No, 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 no. I have to take a second look of our business. Ni bi labi yuli ti business maa zuɣu, n zuɣu a ni tum ma barina pam. N ku n ku deei li. Ah, ka bi yɛli ka a yiɣisi zɔra, a zɔri maa ni ni. Hasan, Hasan, come now, come now. Alaafee ka n bɔra maa n no kura ayi ku tooi laɣim di ni suɣi mi biɛhigu maa wuhiri ma mi ni din pahi shɛm maa ti zaa ku lahi tooi laɣim be di ŋɔ di zuɣu ti ni laɣim boli shɛli maa di yɛn ti gbaai saawara ka n pirigi a din tahi ka bɛ zaŋ chaŋ pa shɛli a gba ni baŋ a ni zaŋ niŋ shɛm ka biɛhigu maa lɛbigi taai gba. Di zuɣu ka m boli a maa. Di ka niŋ o di ka m pirigi ti buni maa ka m pirigi a din taai ka bɛ zaŋ chaŋ di gba shɛli a gba yi zaŋ ti n chaŋ ti pili boli maa gba shɛli di lɛbigi taai di zuɣu ka m boli a maa. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛm maa hankali ku tooi deei. Hassan, ni yɛli shɛli ŋɔ maa, din ka hankali ku tooi deei maa. Hankali ku tooi deei li. Man mi na n-ti wahala n-laɣisi buni ŋɔ maa zaa. O zuŋɔ ka a ti shɛli yɛli ma ni a yɛn pirigila buni maa n-ti ma n dini ka n zaŋ chaŋ ti pili. Yes. Ka ti pun ti wahala zali shɛli maa ka di niŋ wula? Ka mi na n-ti wahala pili hali ka a ti zaŋ di naba ayi. Ka a ti naan wuhi ma ni ma ma ni a yɛn pirigimi yihi ma n dini ti ma ka ma zaŋ chaŋ ti pili ma ma dini ka di bo wula? Ka chɛ ŋɔ maa taɣi ka di niŋ wula? Ka daa yini ŋɔ maa gba a yɛn chaŋ pirigi a yɛn chaŋ bɔɣa yini maa n-ŋmaai yaɣili ti ma ka n vuli chaŋ ti ʒini luɣ shɛli polo bee wula? Hassan, di tam di tam ni business shɛli ti ni mali chani ŋɔ maa mani initiative di tam. Ai, n biɛhi, a ni ni yɛri a yɛtɔɣa di ŋmanila shinkafa mɔri ka bɛ va niŋ a zuɣu maa ni. Maa n kali to, a ni yɛtɔɣa shɛli di ŋmani shinkafa mɔri ka bɛ laɣisi niŋ a zuɣu puri maa ni. Di bi lahi ŋmani zuɣu puri biɛɣu zuɣu ŋmani maa. Hassan man ka yɛlla. Ai, ka shi ka maa. Yes. Hey, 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 listen. Boka bora. Ah, kan kan bora. Bra san so yɛla ko bɔhiri ma. A ti no saɣa bɔhiri o yɔhi na ma. Shɛli. A bɔŋ ni ʒiri ka o ŋmara maa zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a bɔŋ ni ʒiri ka Hassan ŋmara maa ka o saɣa bɔhi a. O ŋmara mi ʒiri maa a ti bi baŋ. Zuɣu baŋmi li zuŋɔ. Ka n chaŋ ti nahi yɔɣu ka chɛ a ni man Hassan Naawuni zuɣu mini jɛrigu ŋɔ. Bibata gafara. Bibata. Eh, Munira piamna. Wai. A chani ni chɛ a ka. Eh, eh, maa mi, eh, n ku niŋla bini yaa n bahi nɔhi maa ka di niŋ ma ni n kpɛna man di zaŋ n gbubi n bini ka di be wula Man gba ku be sambani polo di ka so yi chɛ ka n doli. To a zuɣu maa di pa daaya bee o o Naawuni ni ti sooji din ka n na yɛri maa n na fɔbindi ŋɔ maa bihi ŋɔ maa bɛn ku ti Mu'azu ka n yɛri maa. Mu'azu o bɛ? Ai o beni o be Tamale maa sa. A nini mi o? Ai man bi chaŋ Tamale. Mu'azu o mi ni be Tamale maa dom bi yɛli ma ni o lola amiliya. Ni Mu'azu bola paɣa yaa ka bɛ lo amiliya ka o dii kalim paɣa ni ka tam a yɛla. Maya ka ti na bi mi ka bɔhira ya naan tahim bihi ŋɔ na, ashee bɛ nyɛla paɣa ka tam o lan yɛla. Di gbunni lee nyɛla dini? Di gbunni lee nyɛla dini? Ti ku tooi nyu. Bihi ŋɔ yaa. Ai. Ka ti tiri wahala kpe ŋɔ. Shia. Bee ka mɔɣu zo nti ni m-bala. Mɔɣu zo ŋun yɛlimi maa yaa o yi kpɛrila na tɛha ŋun daa diri aboochi ango bɛ niŋdi ka piiri ango zo la ni ŋuna n yiŋ lan ka o kana ti bɔra. Ma mɔɣu zo yi niŋ la a mi o bi mali. Ma din ka n yɛri maa mɔɣu zo nyin pun tamla a ma yɛla shɛm maa nyin daadali ŋɔ mɔɣu zo niriba liɣifuli bilimi ŋɔ maa nyin pun tamla a ma wahala ŋɔ a yi tamla ti nyin tam kumsi ŋɔ bɛ o to di ŋmaniya dibata kana. Kana din daa nyɛla bɛ tamla a yɛla n she alaafo dabɔ shɛli puuni tam kpe ŋɔ bɛ ŋɔ bɛ niŋ gbuna m-be maa ni. Bɛ saha ni mɔɣu zu tuma m-bala. Bihi maa bɛ daa mali yɛm pam. Mɔɣu zu ka paɣa birigi maa, paɣa birigi maa. Mɔɣu zu paɣa ni tooi che ka doo niŋ kam. Paɣa n-lɛbigi mɔɣu zu mini shɛm maa, ka ti di wahala ka ti diya la mɔɣu zu. Ka a pun chaŋ ha nti niŋdi amiliya ka ku chɛ di ni a zaŋ amiliya maa dolisi na ka ti ni gba ti puhi. Dibata di kuhira. Zaŋ binshɛɣu kam ti Naawuni. Paɣa n-suɣil o. M mɔɣu zu maa, shintɔɣu ni yi birigi o, Naawuni ŋun labisi ma. N she alaafo ka naɣila ʒiri. Ti wahala. Yɛlimi yɛlima kama. Bɛ ku zaŋ binshɛɣu kam ti Naawuni. Dindee ni nyɛla daadam ninsal kam kpe bihi maa kɔbili ni yɛn birigi ba. Inshallah bɛ namla duuma zaa o mi o mi di be di la mini Naawuni sani. Ni ni yɛri shɛli ŋɔ kani ninsal ku tooi niŋ ŋɔ bihi ŋɔ pirigimi bihi ŋɔ m-pirigi ka daadam ka daadam daadam ŋɔ ku tooi niŋ lala wai fo. Di nyɛ ninsal o di nyɛ Naawuni o di be di la mini Naawuni sani di la mini Duuma la Naawuni. O mali m bihi maa ka labisi ba hankali na ka bɛ kana ti bɔhi bɛ maŋa. A nya tuun shɛli bia ŋɔ ni tum ŋɔ Di mi Naawuni nyɛ tuuni ninsal n-nyɛ li. kɔbili ni. Naawuni tuuni n-nyɛ li, ka ninsala Naawuni yaa Naawuni mi n-ti tum a tuun shɛli. Wa ka a ka suɣilo a ni tum gala naa. Din dee ni nyɛ ninsal kam kɔbili ni ka bihi ŋɔ diri wahala ka ku lahi yi bɛ ma zuɣu. Naawuni ni vie di lan gbuni. N she alaafee la bee? Naawuni Naawuni ni niŋ lala? Ɛɛn, ni kuli. Ka naɣila shiri. N chaŋ hal lihi dundɔŋ, so ka dundɔŋ ni, ka n ku yɛn yɛn guui kpɛna n-ka ka nya a daalahichi. Ka ŋun kpe bihi ŋɔ kɔbili ni ka bɛ kuli labina m-bɔhi bɛ ma yɛla, Wai! Di bi viɛla. Biɛɣuni chiyaama zaŋ yusa be ti mini lala niriba. Naawuni ni mali li. Naawuni ni mali li. N she alaafo. Naawuni ni yɛ bihi ŋɔ polo ti ti. So ku ti wahala dɔɣi bihi, ka di chɛ ka bihi maa niŋ bihi maa bali yɔɣu. Wani tɔɣa ka a gba yɛri n gba yɛri teeri o noli lala chama Naawuni bɛ ninsala chama yina kuhiya ka boli ŋun Taslima. Jimna ka ti chaŋ saa chaŋ. Wow. Baba ka pɔŋ zaa ka ku be zaa. An zo ya surprise ma. Ai mala shi ba, a shi ma bi duk a saka bi. An bi sha'awa. To zuwa lafiya ne. Ana mi sha'awa. Kubwa na ku smile kan ta surprise. Yi maa nimpira. Ka jɛra nimpira. O maa ni. Sannin bihi. Ma daa yɛli ma ni deemi ama ka alaafee a yi yihi 500 ka lee zaŋ din da o tima a mi a baŋ maa din kpalim maa 1500 a ku bɔri ni a niŋ shɛli ka a zaŋ daa neen yɛra a yɛn niŋla zuɣu ka Brazilian hair ka a bɔra di sani ka a bɔra din ka To din bahindi nyaangi nya binyɛra a ni daa yɛli ma a tuzo maa tuma maa maa mi o ʒi ni yuui to a ni daa yɛli ma n daa nyɛla GN Bank o manager ka mi yɛn diri fiila ka n yɛli o ni mali n sista shɛm ka bɔri ni o sɔŋ so ka o yɛli ma ni o bɔri ka taali ni n chɛ ka o zaŋ o certificate na o nyɛ o ni sɔŋ shɛm dinzuɣu a yi kuli n yɛli ma ni o chɛ ka o certificate maa zaa o laɣindi zaa ka o zaŋ taai ka n ti ma n taai bakɔi dibaayi bɛ pilila tuma. Ka naan pahi ti bɛn di saa ti cham gidi paasi. Sheku beni. Sheku gafara. Eh, beni. Oi. Amaraba, man gba kun mɔri ni Niri chɛnimi ni o yuli. N baɣasina n puha ya dama. Ka yiŋ maa bela a daŋ maa wula bi paana yo mɔɣuzinim paana. Ai ya polo ni ai bɛ bi paana bɛ yihila bɛ tahima maa. Di yihi tahima ka biɛɣuni sa nyɛ chuɣu. Ee maa zuɣu ka yɛn na yihila bɛ tahima maa. Man mɔɣu mi daa yɛn ni o ni kuli o ni labiri ni o yɛn zaŋla o paɣa maa man ku gulimi ni o paɣa maa o mini o paɣa maa kpɛna. Oi! Man yihila bi tahima to to n kuli yɛri maa ka na kuli guhira dama ma wuntaŋ wuntaŋ na bi ne. N ŋɔ bi yaa bee soli maa. N ti nya ka di zibi ha ŋuna mari saha na yihi bi tahima. Oi! Ti ku yihi tahima n ŋɔ bi kanna. Ai bi chɛmi kaman bɔɣiri ni chaɣisi. Ka ti sali bi puhila chuɣu ŋɔ bee ka chɛ maa mi. Bɛ ku taai laa maa maa n gba paarila shɛli. To naan tahim bana. Ami. Maa mi m ma Samata nima, m ma Daali nima n-ti pahi Munira ni zaa. Ti zaaha lihirila ya ninni. To Naawuni beni. Bana yi zaŋ na ka ti di. Naan chɛ a bi paana zaawuni ŋɔ ka chɛ din mali ti paai shɛli saha maa ni chaŋ shɛm ka bɛ na bi kana maa. Man kɔba ni chaɣisimi. Di ʒii ka man ku ʒini bɔhibɔhi n suhu hal ti ya chɛ ka n dolisi na m-puha. Ka chɛ man guhi ba ni je. Man ku kpɛri na maa, man suhu ku paligi man mini bi paami na maa mi zuŋɔ nachimba maa yɛtɔɣa maa bɛ paɣaba maa o ni nyɛ paɣa maa paɣa maa ka o ni chili n-domi di tuma m-bala ka chɛ man ŋubiri yaa paana. Nachimba ŋɔ gba din gari lala ma ban lee nyɛ yɛla la. Naa ku chaɣi bi paana ni alaafee. Naa chaɣi bi paana ni alaafee. Ka ti sa puhi chuɣu. Yo yɛn ka ti puha. N paɣaya. So, ni yɛn labi yiŋ polo ka ti lee guhiri zaŋ chaŋ wuntaŋ ni o lu ka ti nya nya. Ka chɛ bɛ bi paana bin birinti. To, ni nya daalaafee ŋɔ ni labi yiŋ polo. Yɛltɔɣa kani si nyama bi taai kom ba. Ayi to, din maha. Ah, din maha. Kula ka ti. No, Osman, an ye business proposal na Import and export. Over 10 billion. Ui! O ka laɣa bihi Kai, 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 kai. O ma ka niri kpɛhi nuu ayo. Oi, Ya ku ku bukata. Dunya. Ah. Dunya. Tiri mi ʒiya o. Kai! Ya yi dai ka gba zo gili maa ka shɛli din ku niŋ ka bin kpɛna bin kpɛma ŋɔ maa ka di kpɛna. Di zuɣu ka ti niŋ zɔri gindi maa. To laa m-bala. Laa ka ti gba ku zɔri ginda. To amaa ti gba ni di bɔri ni ti nyari nyari shɛli di puuni maa ka naan nyari shɛli ŋɔ maa, a ni nyari shɛm ŋɔ maa. A mi tuma maa ni be shɛm maa, ti mi ku tumda ti bɔri ni ti fɔrila taba n-niŋ di ni na. Di zuɣu a ni ku kani, di zuɣu ka n yuya yaa ka a ti nya. A kana ka ti zaa zaŋ ti zuɣuri gbaɣiri taba. Ayo, di chaŋ viɛnyɛla, ayo, so ka bi ku di, a ku di ka yi di, di ku lura. To laa m-bala. Di zuɣu n di bɔri ni leei, ayo, kpɛŋɔ mani yɛn saani kpi. Joint partnership ka bɔri ti niŋ ŋɔ. So yi saani kpi, ka a gba saani other side maa. Di zuɣu di yi kana ɔri maa, ayo. Zuɣu ko saani la kpe aya so a gba saani maa ka saani ŋɔ o sa chaŋ office o sa ʒili maa ti lee zaŋdi n tiba ka ka process li hali ka ti nya di yɛn niŋ shɛm To a mi yuli puuni wula niriba maa mi wula ka ti yɛn puhi ti chuɣu maa? Oi! Bɛ gbili viɛnyɛla. Contract maa delay yiri ba ŋɔ diri naai. Oh. Na bɛ na bɛ niŋla shee bɛ niŋ shee ban kana ɛti bahi dee. Na tuli maa ni piini shɛm maa yi pa o yi ka di ku niŋla pool maa ni di ti ku niŋ ka tuli maa yɛn nyaŋa ka a na yina ti leei. Ka a na yina ti chɛ ka a nini maa viɛnyɛla. O yɛma la a tɛhira. A pala di bi viɛla. A tɛhira. To a mi gba maa saaf polo n daa niŋdi nira ŋmɛri shɛli maa kom n daa lahi yom tuli maa yɛn bɛla ka bi taɣira. Ah no. Ka a chaŋ ti na duu nimaani. Ka n shift mi. Ka a nini baara. Bɔkɔɔ. Oi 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 oi. Di pɔli tɛli wula di ku bɔrila nyaɣisim kamani nyaɣisim din ku luri shɛm maa. Maaz ka yɛma la a nini neeya. Ka yɛla di sɔŋ. A nini neeya. Ka so ʒiya. Naawuni beni. Naawuni beni. N ku pili shɛm maa n bɛ n chɛ ka di zani soli di kɔŋ. Mara zuɣu ka n je ni naɣira maa. Di zuɣu ka n ku je ni naɣira maa. Di bɔrila kaari. Di bɔrila kaari. Bela bela. Biɛhigu maa ni ku yɛ shɛm maa. Kai! A tum tuma. A tum tuma. A tum tuma. Kai! Musa, a mi yuun ŋɔ chuɣu maa wula ka ti yɛn puhi? Dama biɛɣu maa yaa ku neeri m ba. Yɛlimaŋli bɔhigu ka a bɔhi maa. Yɛlimaŋli yuun ŋɔ chuɣu maa din dan man biɛla ka chɛ ni yi mi ka n tiri shɛba nyaɣu maa n tiri ba pina maa yuun ŋɔ ni di expect ni di ni di bɔri ni n gbaai gbaari shɛli ka ti n tooi gbaai lala. Oi, Osman a yɛli ma lari kam beni ka biɛhigu lahi dama. Mara zuɣu ka a ku yɛli ka n dan kahiga maa. Eh, a yuui gba man ni ni di yuun li shɛm ŋɔ Aʒi Mariam mini o karimbihi maa ni kuli bɔri ni nyɛla kamani shinkaafa kpalaŋ pia n-nyɛ nyaɣa ata pahi di zuɣu n-zaŋ ti ba ka bɛ puhi chuɣu maa ka che daa kpibisi yili maa bɛ gba n-di yuuni yɛn deei yuun ŋɔ maa yɛn di deei n-nyɛ shɛli zoba kuŋa. Mari naan sɔŋ, mari naan sɔŋ. Zuɣu yuli n ka nya diba la ni tooi saɣi ka ti mali la mali laasabu pahi ka. Ka che ni na lihiri maa Yunusabila. To Yunusabila maa yuŋ ŋɔ N na bi mi ni yɛn ti o binshɛɣu. N na bi mi ni yɛn ti o binshɛɣu. N yuli kaman mali a laasabu maa pahi ka n nya nya ka n zaŋ pahi laasabu maa ni n nya ni yɛn di laɣ shɛli tariga. Din kanna maa ni kanna maa a ni lihi gba n ya paɣa gba beni bɛ parila nyaɣa ayi. To yuuni ŋɔ nahi yino kɔŋko yɛla ka n na mi. N mi di bɔri ni yuuni ŋɔ maa o ni be tiŋ shɛli maa bɛ di baŋ kaman yɛlimaŋli ya o yaaŋa n-nyɛ ma ka m mali yaa. N di bɔri ni n chɛ ka o pa niɣi dibaanahi. Mali di laasabu pahi. Hɛɛ, to man ni ku lihi ni ku mali n laasabu maa kaman ni di ku yɛn niŋ pinaayi. Di naan ni bɔri shɛm maa. Din saɣi ti. Din saɣi ti niɣi pinaayi maa ni ŋuna di naan saɣi. Mari di di naam maa. Naan saɣi. Ku mali di laasabu maa mali pahi. A ku binshɛɣu kam di di ku tu ni di sabi niŋ gbaŋ ni. A ku yɛli maa ni kuli ti lan ti shɛli ni chɛ ka a baŋ. Ka di paai ma na. Zuɣu di nyɛ shɛli kam ti labi n nyɛ taba ni sabiri check maa ti a ka ka gba withdraw laɣiri maa ka ti nyɛ ti yɛn zaŋli chaŋ shɛli. Muaz, Muaz. Di ku beni ŋɔ maa Naawuni yi kɔli suhudoo beni. Doo. Ee chɛ ka a suhu ʒiya. Kai. So de de chaŋ ti yuli ka nya n mali saha chana. To. De. To. Muaz. Biɛhigu ŋuna ŋɔ maa. Din tahali ka n kuli bi yɛli naagi maa o. Biɛhigu ŋuna ŋɔ maa. Yi ku beni di tu ni sɔŋ ya Bɛ yɛliya ni ninsal zimsa ni nir ŋun miya ŋuni kura, a ni bi taari so ni o niŋ a la o niŋ a. Bibata beni. Bibata. Bibata. Wai. A beni. Wai. Ka eh. Na. Ka yiŋ maa be wula. Bihi maa be wula. Eh, o yuli bolo ni paɣa be wula. N paɣa wula n bi tooi tamdi o bɛ. Eh, no eh tamali nim maa. Bin puhi chuɣu maa ka zaŋ loori nim maa zori gindi eh tiŋ maa tamali ni ni moto nima ka eh tanki lo ban ʒiri petrol maa. Ni bi nyɛ bihi maa yoo. Ka bɛ kana ti kpe loori barigu maa ni. Ni n kuli nya loori barigu maa ni moto pala pala maa ni binshɛɣukam maa zaa nya ba ti o ni nya ba gari ŋɔ o ni duba n-ŋmɛri ba chaŋ ŋɔ ka o di pun ʒirila kpam woi o duba chaŋ maa ha n-ti lu ka loori dii taɣi buɣim puli n-dii di salo ni gbaliŋ maa Munira n-kuli di ba. Ai kai n ni ku shɛli n taari o taa ka a ti ku ka a ti ku diri fiila ni kai. Ka lala o diba mi yaha ka bɛ ku doya sala sala ka yuya la. N kuli diba yaa ni ba ka so bi nyɔri yaa ka di tahi yina. Bibata. Munira ka gbaagi o wula. Bibata. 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 Bibata wula. Eh? Bibata. Ka nyini n bala. Ala kum ma. Bibata. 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 Mba ni kusa. Munira di saya. Bibata. Woo. O nini ne ya. Bibata. Baba ko yin sishin. Woo. O yan sente ma. Ka nyini ku bala. Ka nyini bala. Eh eh. An yiɣisiya ŋɔ ma tɔɣa ma n bin yurimi. Tiifi maa bin yoli ka a yi lihi daa shɛya. Daadam nyɛ yɛtɔɣili ŋɔ ka ku tooi tɔɣisi a ma bia. Nyɛ ŋɔ ka ku tooi yɛli a ma bia. Nyɛ ma so ku doli ka o puli tahi ka bina ni bin yɔri ka a doya. Alasan. Na, Alasan. Ti daba ayi. Ka tuma maa be wula? Ti dira yo. Biɛɣu ka nyina ko yuun la yi bin yɛlli ŋɔ. Ti bi yɛ maa di kani. La. To, alaafee. Alaafee n kuli bala. Daŋ maa. N ʒini ka ti mana. Din kana ti nyɛ ya. Di domi chuɣu maa ni puhi hali ni zuŋɔ. Bɛ daa yuundi ya soli. Chuɣu maa, bɛ bi nya yi so. To, ka di niŋ paai kpɛm maa suhu bɔhigu hal ka doro ti gbaag o. To din ka kpam maa zaŋ zaŋ ti tim ma na din kana ti nya wula bɔ n-daa gbahi ya ka ti yu ya soli ka bi nyan ya. Din kul tahi ma na m-bala. Ka daa ŋɔ maa zuɣu ka a yiɣisi tiŋ maa nahi ni. Alhassan. Bee a ni kanna maa a tumla soli. A ʒi m-beli ya. N yɛn be mɔɣu zaa wuyo ya. Ka n di tum soli naai m-be duu ŋɔ ni. Amaa di chɛ ka m bɔhi ya, yaa bi mi m-be mɔɣu zuɣu? Man mini man mini o ŋuni n-nyɛ kpɛma? Ŋuni n-nyɛ kpɛma? Mɔɣu n-nyɛ kpɛma. Ka bɔ n-chɛ ka yi bi paag o ka mali mi kanna man sani? Kpamba maa ni ʒini ka gbaai shɛm, din ni paag a na, din paag a beli. Oo, din tooi be tuma bee ka la. Amaa di yi nya aliheri bee binsuŋ ka yi di mali kanna, yi di yɛn nya ni ŋuni n-nyɛ kpɛma chaɣ yi paag o, yi paag o paai ma. Amaa ŋɔ maa ni nyɛ yɛlimuɣisirili maa ka yi zaŋ kana ni yi ti paai ma, di ka m baŋ ni yɛn niŋ shɛli ka di paag o bee ka la. Hassan ma kan yɛtɔɣa ka a zaŋ na yɛli ma ŋɔ. A'a, ka man ni yɛra shɛm nyamiya, a yi bɔri di ni neesim, m min o ni zabi ka o kari ma, ka n chaŋ o sani ka o ti yɛli ma yɛtɔɣa biɛribiɛri ka kari ma ka n kana yɔŋ niŋdi dini ka yi niŋdi li. Ka a bɛ a mini a ku shee ka a mini a bɛli zabi. Ai, di niŋdi ka a bi wum li maa, ka o kari ma ka yi kul nya ni yi bi niŋ shɛli ka ti paai ni ŋɔ maa na ka yi kana ti maani ma saha. Di zuɣu din nyɛ shɛm yaa, ku kpaŋ amaŋ ka a paag o ti piiri tɔɣis o ni mali shɛli ni o niŋ ka chɛ ma ŋuna man nuu ka di ni. Hɛn? Yɛn nuu ka di ni, dama ma ni ma ka m ba yili m-bala. Hɛi! Din ka yɛra yi ka m ba yili m-pun nyɛ li. Ka paɣa kpɛm maa, ma paɣa kpɛm maa zuɣu ka yi kana bee ka la? A gba yi bɔri a ni tooi yuui o. Ka lala yɛtɔɣa ka a yɛn zaŋ ti ma? Ai, to di mi ka mi yɛra ŋɔ. Ni kuli nti laɣisi daŋ maa ni n-ʒili n-yɛli ba a ni yɛli ma shɛm. Ai, ku yɛli ba ni yɛla ni ka n yɛm bala, Tɔ! ka m ba yɛm bala. Naa ni fuɣi jɛlinsi. Zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ ti bɔbi nira hali ka di mali Tom biɛri ka a chaɣ ka a ti kpahi nɛma ka ti na mali ba maa. Yes. Vladimir. Wow. Ah, kumsum biɛni. Wow. Mm. Thank you. That's one. Oh, musamman tuma maa ni zuɣu. Wow. Oh, ma a do ya ŋmɛ yooma. Ndo. Eh, a tuzo kasi. Oh. Ka bo o yaa bɔri. O daa kabila o daa kabila ti suhi ma phone. To, n tɛha man bi lahi teeri yɛla gba. Man ku ʒila office ka o ti kpɛna. O yaa ku kpɛna mani n-nyɛ phone maa phone maa man o man ku mi di zuɣu tahi na maa. Na. A ka n di yuli ba o mi yaa di iPhone. Ni iPhone? Eh? Ka n di dee m boli secretary maa chɛ ka o yuli dee n nya iPhone maa ka n di bo 500 Ghana cedis pahi di zuɣu o ti o. Yoo chaŋ a nyɔɣu o ku zaŋ dee Yɛli bihi din beni maa ka o zaŋ pahi di n zo n-zo n-gili li. Abba m-be mɔɣili. Abba nyini ti o iPhone ka lahi bo 500 Ghana pa di zuɣu. Abba a yɛn n-ŋɔ ka yi niŋdi saɣindi bihi maa. A ni shiri ku zaŋ binshɛɣu ti o maa saɣim o. Ŋɔ maa maka shɛli n-nyɛ li. Ŋɔ maa ti ni saha maa ti daa bi nya li. Ban saha ŋɔ maa opportunity maa ni ku beni maa di tu ni bɛ zaŋ li dee m-bo bɛ maŋa. Di bi tu ni di bahi yoli. Zuɣu lala n-ku nyɛli biɛhigu maa ŋuna di ku chani di taɣirimi di ku taɣirimi ti ti taɣi doli li ka yɛla maa lɛbigira. N di yɛn tammi maa gba a ni chaŋ tuma maa a ni chaŋ tuma ni nyaaŋa ninkuri so di kana ni a ŋahi ba. M be Mu'azu yaa. Ka bɛ yɛli, ka bɛ zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ kana ka a ku toya ni ti doli hali, ni ti dolisi hali ti nya ɛɛ paɣ kpɛm maa ni be shɛm, ka, ka ʒiya yɛri ŋ-ŋɔ, Ɛɛ, a di chaɣ ti chaŋ ti nya, bee wula? N chaŋ ya ti nya. N chaŋ ya ti nya. Tiŋkpaŋ maa. Naayila m bɔri ni m bɔhi ma di nya a yi dan bee paɣ kpee so a ni ku yɛri maa. Dima, ma di nya a yi dan bee paɣ kpɛm maa. M be Mu'azu, nyini n-nyɛ n yidana, amaa paɣ kpɛm maa yɛla muɣisi ma. A bɔhi shɛli a ni labisi ŋɔ maa, di naai yɛtɔɣa maa zaa. Ma di nya a yidana. To piima, man ka a bɔri bɛ paɣ kpɛm maa, piima. Pii ti ma. Nyini. Yɛtɔɣ shɛli lahi kani, kpɛm ti niŋ kom zali ma ka su. M bi bɔri yɛtɔɣa. A ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛli maa nyaaŋa, m bi lan bɔri yɛtɔɣ shɛli di puuni. Cham ti niŋ kom zali ma ka su. Di pa niŋla nimmɔhi, Naayila ŋun ti ma yɛlli yini ŋɔ. Ni wula? Naawuni kul ti ma nasara ŋɔ maa, ka a kul niŋ adua sɔŋ ma. O ni ŋahi ba, o ʒi malifa na ni o ti ŋme ma. Ka Naawuni ti ma nasara ka n na bi kuna bala nti o ti ŋme ma, o ti ŋme m-baai ma. Oi, ka a ku niŋ adua sɔŋ ma ka bɔri ni a ti ma yɛlli. Mbiasa, yi maraba. Oi, mbiasa. Mbiasa, m paɣa be duu. Bɔŋɔ lo nyina ka n chana luɣ shɛli polo ka doli na, lo nyina ka n puhi ka chaŋ. Mbiasa, m paɣa ka alaafee. Ka o ka alaafee ku tooi yina ka n puhi ka chaŋ. Ayi, o yina mbiasa. Ti chaŋ. Magafa. Naba. Mana Hassan. Hassan. Magawa ka ti doya la. Nɛma niŋ ma nyaɣisim ka alaafee. Ka chɛ ti ni ban chanila tiŋ shɛli din be tooni ŋɔ maa ha ka n yɛli chaɣ ti zaŋ puhi a ka na n-deei n-gari chaŋ. Hassan, ka di nyɛla luɣ shɛli ka a gariti gba ka yɛn zani ka n zuɣu ka a kana. Tariŋ la daa bi paagi a. Ai, n ŋa bi daa kana, o mi daa kana ti yɛri yɛtɔɣa shɛm, man daa bi baŋ o yɛtɔɣa maa soli. O daa ku gabiri ma mi yɛtɔɣa maa, ka man daa yɛli o kuni o, yi di nyɛ shɛli kam zaa, n yɛn ni biɛhi di naba na ti nya di nyɛ shɛm. Ka biɛli be wula? Muazu be wula? Ai, Muazu, man bi mi Muazu ni be shɛli. Eh? Ti ni daa ku kana kpe ŋɔ maa ka labi yiŋa, ka o ti ku zaŋ yɛtɔɣ bibihi doli ma ŋɔ, man daa bi lan baŋ o yɛla maa soli. Ma, n zo m-bala m mini o n-chani n zo ŋɔ paati maa ni. Binshɛŋa maa di biɛri pam hali n bi lahi ne ŋɔ maa ku ne fɔha fɔha ŋɔ din bi lahi ne yaha ka m mali li lihiri ba. Ŋɔ maa din kuli lahi ne di mi biɛrim di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli ni bili maa. Kala ŋɔ maa din bi lahi ne. Di bi ne. Bɛ Hassan, yimina ka ti chaŋ ka yi mini jɛla. O, paɣa suɣulo n-kanna. Ma, di ti bɔri yom pam, dinzuɣu chaŋ ku deei n-nyɛ laɣifu ka a ti tim. Ŋɔ maa gba pam ka ti yɛn zaŋ da, m bi mi n di bi baŋ tɛha ni ti ni zaŋ kpe ŋɔ. Chaŋ ku deei ŋɔ ma n-niŋda ti yi chaŋ ka labi ni bo dabisili labina ka ti nya daalaafee ni. Ashi, n ti chaŋ ka labi. Sorry, sorry, sorry. Ti chaŋ, ti chaŋ. Ah, hello. Isa. Hola. Oh, no, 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 no. Aba. Eh, where can you? Bɛ boli ma la luɣ shɛli polo ni kana ti lihi neen shɛŋa zuɣu. Eh, n daa chaŋ nimaani ka daa maa ti bi lu so ka bɛ boli ma ni n labina ti ti Oh, no, di chɛ ka di muɣisi a ka problem. Man dii kana m ni yi labina ni kɔɔla. Oh, no, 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 no. Hi. Mama ma miya yi paana ni kɔɔla. Okay. All right, bye-bye. Ŋɔ bala n ka kɔɔliri ma. Ka muna yirina ka bi kɔɔli Ŋɔ bala paɣa bee doo mi paɣa kɔɔli n bala. Ka di lan receive paɣa kɔɔli. Ni ma laa niri maa daa kamina ti dabba ni sani ka yɛn zaŋ laɣiri ti ma ka o kɔɔli ma ka yɛn na bela luɣ shɛli polo yi kana ni kɔɔli ka o zaŋ laɣiri ma ka a ku lan ʒe ni. Ti ŋun je laa kɔɔsi. M paɣa kɔbishii ni pihinu m-bala. M paɣa nyam bɛ a sani ni niŋ shɛm. Shɛŋa nyɛ o yi laɣ shɛli na. Laɣiri maa di ku dimya ŋ-ŋɔ. M paɣa ka o ti tiri a kɔbishii ni pihinu. Di ka taali yimdi yɛla ni Naa ni niŋ alibarika niŋ. Ka shɛli din nyɛ laɣ dira di puuni m-bala maa. M paɣa sala maa. To zaŋ nini ti dana ni laɣiri di pɔŋ tani. N yaba Hassan. Woi. Eh, man di diɛma maa. Ka a chaŋ ha ka lan labina. Domi a ʒirila zuɣu kpiɔŋ bɛ o. Chia. A nyaya mini a diɛma di bi kpa. Dahin shɛli n kani ka mini a lahi yɛn diɛm yuli maa zuɣu. N yaba Hassan, a nya n kana ti yiŋɔ kandi shɛli ŋɔ na, a yi kpaɣi napɔŋ n-labi Tamale. To dahin shɛli n kani ka a lee yɛn leei daadam. Dahin shɛli n kani ka a lee yɛn bo n-nya n yaba a sani. Hali a ti n-ti nya laɣiri laɣifu ka mi n-lan no pindi. N yaba a sani a ni gahim a tab binkura n-so ka pa so n-ye ka ye ti a ku tooi lahi ye sitirili a toli. Bɛ piri a la yoma n-yaba ka a labirina bɔhiri a maliŋ yɛla. Eh? To a tarigi ka a kana ti ya ŋɔ maa, a bahigu n-lan bala. Hmm, chia. Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana Ninsal kam daniya din nyɛ din viɛla n-gba nyɛ din karo naba. Ninsal kam daniya din nyɛ din be m-bi yɛn o nya di tuma. Tasilima, chape ŋun lecha. Mbaji. Oh, oh. Ŋun puma insa pun zaŋ laɣim chaŋ ti sɔŋ banki ni. Oh God, oh God, oh God. La ilaha illallah. Oh, oh, siya? Wai, an biya ne tuma yana kokarin amma biyar tuma kan nuna ma da ne. Ai tikka tuma dirin ya tuma. N-ŋɔya, alaafee ka n nya ŋɔ. M be Mu'az, a daa yɛli ni a ti nya saha a ni chɛ ka ti chaŋ ti puhi a ma. Man mi bi lan wum ka a yɛri di yɛtɔɣa. Oh, ai, din din ŋuna, ai, m ma kpiya. M be Mu'az. M ma daa kpiya ka di wɔɣa. N kpi ka a bi yɛli ma? M bi chɛla n ya paɣa n ya paɣa yɛtɔɣa ka a ti yɛri o. M ba, man ŋun ka n yɛri maa, a ni dina yɛli shɛm maa, a di ŋoogi n suhu pam. N ya paɣa ka a yɛri maa? A ni ya paɣa kpɛm maa yɛtɔɣa yaa, yihimi o yɛtɔɣa m mini a yɛtɔɣa puuni. M be Mu'az, n yihi o yɛtɔɣa ka a ya paɣa m-bala. A ni ya paɣa maa yaa, to zuŋɔ ka yɛn nyahi a ka a lo sɔnya m-bala. M be Mu'az, sɔnya la wula ka a ya paɣa m-bala. Wula, wula ka di kana ka a ti yɛli ni sɔnya la? A ya paɣa ka a ti lahi yɛli ni sɔnya. Chaŋ baŋ Sakaaba. A ni kul yuuni so maa, yaha ninkurigu maa, m ba ni m ma, ŋuni n-ku ba? Ŋuni n-ŋub ba? Ŋuni n-ŋub ba? Yaɣa a yina ti m baŋ la a yɛtɔɣa bee wula ka a ni baŋ ni ŋuni n-daa ŋub a ba mini a ma? Oi! Laila, a bɔhiya, to zuŋɔ a mi ni baŋ di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Paɣa kpɛm maa, ti ni daa nyɛ zaɣ bihi ka o yɛn zaŋ ti yi m ba Pirini ni be luɣ shɛli maa ka o zaŋ ti zɔŋ kuna bɛ ŋ-ŋɔ ni be luɣ shɛli maa. M ba Piri daa kana ni o ti deei ti. O ni daa yɛn deei ti o daa yɛli ti yɛltɔɣa pam amaa bilim maa ti daa bi nya li. Dindali maa ka o daa yɛli ti ka ti ni baŋ kaman paɣa kpɛm maa ŋuni n-ŋub ti ba mini ti ma. Amaa bilim maa. N be mɔɣu ni o di nyɛ so ya tum in daa pun be o sani o naan dii ŋubi ya ka o sani be daa be ka o sani i daa be. Naayila, Dini ka a mi yɛltɔɣa maa ka di nyɛla di yɛlimaŋli nyɛ shɛli ka a a a a a. N be a sani, a marawa. Kanni. Bɔka bɔri. Bɔka n yɛli. Bɔka n mali naa yɛli. N ka ni sani. N lan ka binshɛɣu n sani. N contract documents n laɣiri n lan ka niŋdi di shɛli. N ni ku di wahala laɣilaɣi shɛŋa zaa m-be tasima kpuɣibu zuɣu ka chaŋ. A ni daa yuli ya o dahin shɛli, wula ka a daa yɛli ma? A daa yɛli ma ni n yi ti lan nya a yili ŋɔ, man bɔhim. A daa tɛhi ni a ni daa yili maa, a yɛn chaŋmi ti milki li big, ka booni maybe Hassan millionaire, Hassan billionaire. Ti milki li yom maa hali, wula ka a bi milki li? O mi ni tuzo nyo. O ni mi ni tuzo nyo din kana ŋɔ naan kana. Ai ma wula ka o mi kili. An daa mali shɛba ŋɔ maa zaa o ni ka bi sɔŋ a. O ni tu ni bi sɔŋ a. Sɔŋ a baŋ Naawuni. Sɔŋ a baŋ Naawuni ni nyɛ so. Leo, a bukaata ni kpe n ni maa, a baŋ Naawuni ni nyɛ so. Shinkafa mɔri din kpe m-pali zuɣu shɛli maa, zuɣu maa ka a kana ni ti sɔŋ a maa. Hasan. To bi bɔɣi wula ka a bɔri ni niŋ? Bɔɣi wula ka a bɔri ni niŋ? Ni bɔri ni n baŋ saha shɛli, a loori maa bɛ? A loori maa, a ni duhiri loori shɛli n-gindi tiŋ puuni maa, di bɛ? Ma liɣiri ŋɔ. Go and sell it, kɔhim li, kɔhim loori maa. Kɔhim loori maa, a kɔhi li ka laɣ shɛli a ni laɣim maa ka a zaŋ na ka nya ni mali sɔŋsim shɛli ka zaŋ pahi di zuɣu ka a zaŋ start business maa. Amaa a ku tooi duhiri loori ka bɔri ni n sɔŋ a. Yes, kɔhim loori maa. A ni kɔhi li laɣim laɣ shɛli maa ka a zaŋ na ka nya ni mali sɔŋsim shɛli ka n bo m-pahi di zuɣu a ni zaŋ ti start luɣ shɛli polo yaha. Wula? Ʒini na ʒini ma. Ʒini ʒini ma. Bata ʒini ma. Bata wula? A ni niŋ ni ŋɔ maa di bi niŋ. N yɛli a lan bɔri binshɛɣu nyin yɛli n timmi bihi ka bɛ kana ti boli ma bee nyin yɛli ma ni kana ti niŋ ti a. A ni yirina maa maa di yɛn lum ma. Zaŋm binshɛɣukam ti Naawuni. Biɛɣu kam yɛrimi, yɛtɔɣ gaŋ ŋɔ maa ku nyɛ ti yɛtɔɣa. Ti suhimi Naawuni. A ni niŋ ni ŋɔ di bi niŋ. Bɔ ka a yɛn ta? Yaɣa chana. Ka a di bi yɛri maa, a bi timdi bihi ka bɛ booni maa, a di bi yɛri maa. So, wula, wula ka No, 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 no. Chatting. I'm putting on my chatting. 5,000. 5,000. That's enough money. Bɔɣiri m-bala, ni tooi niŋ business. So a na tooi ku niŋ start. A ni lan kana ni bo shɛli pahi, wula ka a ka yɛn bo m-pahi? 5,000, business money m-bala. N jɛra a ka alibarika. Naawuni zuɣu a ka alibarika. N shikuru chɛ ka n chaŋ ti kɔhi n loori maa, ka yɛli ma ni a yɛn bola laɣifu pahi ma ka m pili business. Ka ti yɛli ma ni n zaŋ ni kɔhi loori shɛli, ni kɔhi loori maa lala laɣifu maa ni zaŋ chaŋ ti pili tuuli. Man gba pun mila la ba laɣ shɛli ni gbubi n nuu ni maa kaman n yi chaŋ soli n loori chaaji kɔŋko ala ka di yɛn di, ka yi paai nimaani ni yɛn be luɣ shɛli polo ala ka di yɛn di, nɛma diba ala ka yɛn daŋ kula ka a chaŋ n-kɔhi n loori ka a kana a ti yɛri ma ni n zaŋ lala laɣim maa n-chaŋ ti pili business. Ka a taali loori maa yiri bɛ naan tooi zaŋ li leei kɔratira n-chaŋ ti deei laɣ shɛli din gari lala 5,000 Ghana cedis maa. Ka a chaŋ n-kɔhi n loori n-kana ka a ti yɛli ma ni n zaŋ lala laɣim maa chaŋ ti pili business. Ka a taali. Mani gba, after all, n wahi a yɛn niŋ shɛm nyɛ laɣili. N kuhi ma ni yɛn niŋ wula nyɛ laɣili. Lala laɣili maa di tooi ni bɔri ni niŋ business shɛm. Ka ti yɛli mi ni a wum a ni yɛn niŋ shɛm. M maŋmaŋ mi ni kaman yi kɔhi loori maa yɛn nyɛla laɣiri. Amaa di yɛn nyɛ laɣ shɛli nuu ni maa, di ku tooi niŋ ni bɔri ni niŋ binshɛɣu maa. Amaa Naawuni ni bɔha. A ni chɛ ka n kɔhi loori shɛli maa, Naawuni ni bɔha ti. Amaa ni bɔri ni a baŋ shɛli nyɛmi ni Naawuni yi kabigi a gbali, o bɔhi a ni shɛm kpahi. Ka a pun mi kpahibu wula ka kanna yino? A gbali kabiya ka a mi kpahibu wula ka kanna yino ŋɔ ni nti wahi a kpahibu? N ka a barika. N wahi a niŋ shɛm laɣim 50,000, 50 million, 5,000 Ghana cedis, 50 million ka a ti wuhi ma ni n ka a barika. A nya Naawuni ni labisi a na yino ŋɔ, a nya. Ŋɔ kpahiri jɛri maa jɛri. Ee, ŋɔ bala. Ŋɔ bala ka na wula ai. Ai, shɛb shɛb ya. Kana yi kuli beni ka bi kpaari puni ka yi fɔn beni maa. A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, ka bɛ kana ti kpaari puni ka a be dundɔŋ ni ka ʒina. Yaa alaafee. Doro. N tim a kom kanna. Subhanallah. N tim n kom, n yɛli ni kom. A ni tahiri shɛm maa, a mi baŋla a tahibu maa gbunni. N ma man guli kpe, a ka ti kpahiri kan yina maa, a yɛrimi n ŋɔ. Ka a mi man ni ŋun nyɛ ninvuɣ so ka bɛ kpahiri puni ka a ku tooi kana ti yo ka n kpɛna, ka kana ti bɔri ma lala yɛtɔɣa yo shɛŋa m-bɔri ma maa. A kpɛna ti niŋ bɔ? N dapali ka n bɔra. Bolimi o ti ma. A mi ni n dapali be yili ŋɔ. Soma. Bɔ n-chaŋ ku tooi kpe dapali. N dapali ka n bɔra, Mu'azu. Ka o daŋ zaa ka n ti chaɣ n yɛri ka a yɛra, Bini boli Mu'azu ti ma. N zaa bia ŋɔ bɔri ni bɛ niŋ yom, niŋ faliŋ. Yaba o kani. Ma ni yuli ma o kani di zuɣu di nyɛ shɛli. Yaba nyama nyama yabu yaba yaba dama o ka o ka ka chɛna nyama yaba nyama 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 yabu nyama yabu hey ni jɛla ma ba wa ba ba nyama o ba o ba o ba chɛna ni ni yima yim ka chu Woi, wai. Mu'azu, ka daa bɛni mi ka wuhi ni o yula ti yɛli ma ni a kani. Mu'azu, a nina muɣa ka a ŋubila zuɣu. Ka binshɛɣu kam bɔri ka kana maa, paɣa kpɛm maa yi tɛhi ni o kpimi ma, o na bi kpi. Paɣa kpɛm maa zuɣu ka n kana maa. Domin yi ni nya n vuhi jaai, yi baɣa lan ka so binshɛɣu ni. So yi baɣa lan ka so yɛtɔɣ shɛli ni, so mi bukaata di gbaaya. Mu'azu, ka n ti kana yɛn ti yɛl a yi yɛ paɣa, ka a ʒini ka o ni bi yimina ti yɛn ni a kani ka beni. N yɛ paɣa maa zuɣu ka n kana maa. Mu'azu, o beni, o na bi kpi. To m bɔri ni m baŋ sa ka o yuli bi yɛn nyaŋ ti. Ya ka o yuli bi yɛn nyaŋ ti. M bɔri ni yi baŋ ni o na beni teei o yɛla. Dagbaŋ kpambi yɛli ni fiɛɣufiɛɣu ka naagi. Pa niŋ a suhu ni ka tɛhi viɛnyɛla ka mi ni so a biɛri ni di san paagi a. Di chɛ n kana m-bala maa, n kamina yɛn ti baŋ sa ni paɣa kpɛma o na beni o bi kpi. Ni mali yɛltɔɣa shɛli n zaŋ li ti. O yuli ni ku nyaŋ maa, o kuli ti yi di tu ni a be yɛn ka yi yuun o. A kana kpɛŋɔ a bi nya a ka niŋ a bukaata ni nyɛ shɛli. Ŋa ba yɛtɔɣa naaya yili ŋɔ zuɣu dim suɣura a ni tooi kuli. Ni tooi kuli bee o ma ka n yɛn bɔŋbɔŋ ni kanna maa a nya ka n gbubi baaji kpɛrina a mi ni gam kana to Mu'azu m bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni so ŋun bukaata ni ku gbaaga amaa nyɛ bukaata ni gbaai so Ni mali laɣiba shɛli tira m-bala maa. A nina kuli mɔɣu ka a ŋubila jaŋbila. Na man gba je binshɛɣu yi sani. Man gba je binshɛɣu yi sani sonim ŋɔ. Oh, nonsense. bihiri ka ʒiya? A bɔri ni n bihi? A bɔri ni n bihi ka n zaŋ eh i daŋ ŋɔ yɛtɔɣa n-dola ka a shini ma? Eh? I daŋ ŋɔ ni ku mali yɛtɔɣa bibihi ka n ku mali li dola ka a bi niŋdi shɛli. A ni bo ma n-niŋ ma amiliya, ti zuŋɔ yuma a la m-bala. Puli dibaala ka n kpuɣi ka di saɣim. Hmm? Puli dibaala ka n kpuɣi ka di saɣim. Ka di zaasa di ka nyin tɛha shɛli ka di niŋdi nyin gom ni a gbihim a tizɔbila bɛ ni kuli laɣim n-dɔɣi a mini so ka bɛ kuli zani daanya n-kuli puuti puuti a ni nyin nimbila n-nyɛ o ka kari o. To din kuli lahi muɣisi ma paa nyɛla paɣa kpɛm maa. Abba! Paɣa kpɛm ŋɔ ŋun kuli gbubiya yi kuli nyɛ bihi ayi. Ka a ti kuli zani dahin yini n-kuli puhi daɣiri n-nyɛ ni so n-yɛn nyɛ Abba bɛ ŋɔ ŋɔ zaasa ka nyin kpaai ka di niŋdi ma ni yi bihi ma ka bɔri ni n bihi Abba yuli n yɛtɔɣa ŋɔ. Nayili, a ni yɛn pili yɛtɔɣa maa wula ka a yɛli? A bɛ ni ti daŋ yɛtɔɣa? Ti bɔri ni bɔhi a shɛm, a nuu bela ti daŋ maa ni? M be Mu'az, n nuu ni ka yi daŋ maa mi ni pa nyɛ a paɣa maa, marisa n gba pa bela yi daŋ maa ni. To yi maa nuu ka chɛ ti daŋ yɛltɔɣa. Chaɣizu ŋɔ zaŋla tariga n-je ni mini a mali taba. Mini a ko m-bala yili ŋɔ ni n-je ni ti mali taba. So yihi maa nuu ka chɛ ti daŋ yɛltɔɣa. A wumdi yɛla maa? Chaɣizu ŋɔ zani a tariga. Mani n-kpaɣi a na yili ŋɔ di zuɣu m mini a yɛltɔɣa nyɛla ti yɛltɔɣa. Ti daŋ yɛltɔɣa a nuu ka di ni. Yihi maa nuu ka chɛ li. Yɛltɔɣa shɛli din chani ŋɔ maa, di nyɛ di zuɣu n-chɛ ka a bi gbihiri maa, gom pun bi mali a. Gom ni mali maa, a bi nya ni gbihi ka yiɣisi. So di nyɛla yɛltɔɣa maa n-chɛ ka a kɔŋ gom, gom bi mali a. Gom yi ti mali a, a ni gbihi. M ma yɛn dɔni mi. Gom yi ti mali a, n ni dɔni a. Eh? Gom bi mali a. Yi ti mali a, a ni dɔni. N ku chaŋ ʒiri bɛ binyɛra ka bɛ M be a sani. M be a sani. Wula ka di kana? Ni wula? Wula ka Ya wula? Abba m be a sani. Wula ka di kana? Amina yi daa ni bɔri shɛli ba. A daa bi ʒimi ka o tuma bari ŋɔ chama n-karima yihi dundɔŋ maa ni ka Tuma ŋɔ ka a kpalim tum. Ya maa mini a yidana maa ni bɔri shɛli ka ti ʒiya bɔhiri ma ni ŋɔ tuma ka tum. Abba m be a sani. To din di lala bini maa ni daa kuli niŋ di nyaaŋa n daa bɔhi laɣiri n kana yili shɛli a ni daa beni maa ni n daa bɔhi a shɛm pam. Wula a ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa di lan ka yɛtɔɣa ni. A daa ʒimi o tooni ka o tum bari mɔri chɛma zaŋ karima yihi yili maa ni. A nya yaa, a nya ninsal noya di ji pam ni di ŋum wa. Naawuni mi yi kabigi a gbali, o ni bɔhi a ni shɛm pahi. Ka n kpaɣili shɛm maa. Nyama, chɛli ma ni a yɛn ni tumdi tuun shɛli ŋɔ maa, eh? Halali tuma m-bala, m bi zuri mi. Nyini n-nya biɛla biɛla shɛli di puuni maa, m paɣi Naawuni. M be a sani, ka n gbibili shɛm maa nya, hali ni zuŋɔ n na ku dol o mi ni. N dol o ni o niŋ bo? A ni dol o mi bɔ o yɛn niŋ ni o niŋ bo? Ha? Bɔ o lahi yɛn niŋ? N na ku dol o mi yɛl o biɛla biɛla ka n suɣil o. Nyama, di saɣiya a yɛliya n wumya bee ka laa? To ni bɔri ni a baŋ shɛli nyama, a nya kpalansi ŋɔ yɛn zaŋmi chaŋ ti na deei biɛla niŋ suhu ni yɛn asiba na bi nya binshɛɣu. Dinzuɣu a bɔri maa, a nya gate 2 sambani na moto tili maa ni paaki luɣ shɛŋa maa ka m be nimaani. Ka chɛ a na be a N be a sani maa mi bi wuhi ma yili shɛli a ni be ka chani. Yaa a ni bɔri maa, yi ka ba gate 2 sambani maa. Hey! Homa! Ashe la so n-yɛn nyɛ afa. Hey! A ashe m ma niŋ ma ka m be ka kama. Hey! Hey! Yaanima ka o yɛli ti ya ni o kum ma shɛm. Ka n niŋdi ka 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 n bɔra ka bi nyara. Hey m ma! Chama Munira baŋ mi ni Ka bɔra ka bi nyara. Ka ka n yaa ka n ka ka n tabi chani tooni ka a lahi mali ma tura. Eh? A bi bɔri ni n ŋmɛ ti paɣa shiji a mi bi nyuri ko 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 ʒe niŋdi shɛm. A je gɔɣili a kuma. N bɔbu. A kuma. To paati one na bala paati two kanna man na ʒiya niriba na nya a n dundoya. A kuma. Shɛba shɛba. Ka n jɔrigu jɔrigu. O ni ŋmami Nyamiya o ni binshɛɣu. Nyamiya. Nyamiya o ni binshɛɣu. A je gɔɣili a ku n-kuma yaa di lan kuma ka a ni tɛhiri shɛm maa ka a nya maa ka dini m-bala a ni nya binshɛɣu ŋɔ maa yaa bibata o bihi maa bini m-bala ni daa yɛliya bɛ ʒiya chaŋ tiŋ maa ni ka bɛ zaɣisi ma ka n lihi a nini polo ka a suhu bi paligi. Dini n-daa chɛ ka n chaŋ bo binyɛhiri ŋɔ soya. O nini kpɛma pam. Nyama, bia maa yi ku ʒi binyɛhiri maa ni, bɛ kul yɛn boli a mi na ka a mi labi n-chaŋ nti darigi gbubi la loba baaji ni. Ka a kul lihiri shinkaafa kpalinsi ayi bee dibata ka bɛ yɛn ŋɔ ʒina, ka o kul niŋ n-niŋ a loba baaji zaɣ nuɣiso maa ka a zaŋ chaŋ ti kpaagi. Di kul kanimi ka n ti yɛl a n fɔbili wɔha ka o kahim bihi ŋɔ nina, ka o kahim bihi ŋɔ nina ni bɛ di ku chaɣ o doli ba. A ni daa kana ti yɛli ma, man daa pun yɛli din nyɛ shɛm. Di zuɣu n ti hal man ni ʒi ŋɔ, man dee yɛn gɔhimi jɛma. Domi man ŋun ŋuna din dee niŋ ka di nyɛla a nyɛla daabia gba, ka a daabilim bi chani tooni, ka a kana ti paai ma ni n sɔŋ a, n na mali ŋmɛri tihi gini ni n gari ni a puhi ma tuun shɛli din nyɛ bahiyoli shiriku tuma. To man sunni man bi lan chani shɛli. Mali ku nyɛ bahiyoli tuma di ŋmanila paɣa kpɛm nyɛ soorigu. A gbaai la yoo. Di zuɣu ka bɛ yi ŋɔ nima ka bɛ chilinchili ma hali nti chɛ ma zu gaba bolibu ka booni ma ni sunni mii di ka taali. N bi zabiri li. Sunni ŋɔ ŋuna n bi zabiri li. Yuŋ maa ka n sa kuli naai tuma maa ka guhiri yaa kana ka n zaŋ li ti a. To di zuɣu yaa n di ni a ku yɛla shɛm maa a ku kuli lahi n-tu ni a kpaŋsi. A gbaai yoo. Paɣa yi mali ti paai ka n paai shɛm ŋɔ maa ka kpaŋsi sotali bee bukpahitali a ti kpi nyin nyɛ tuuli bee alijɛnda. Lifanima bi ŋariti yuui. Naawuni gba je ninvuɣ so ŋun di niŋ viɛnyɛliŋga ti yaha. A mi o gba ni mali ti laani ginda. Naawuni maŋmaŋ mali tim laani ginda. O yi bɔri ka o chaɣisi a mira ka ti nini maha ka o ti lahi beni ti zaŋ wuntaŋ ŋɔ maa bahi o bi lahi tim gili maa. Ka ti ni baŋ ŋun nyɛ wuntaŋ. Di niri kan wula ka bi niŋ no ka ŋɔ ka bi mali pɔbira. To a bi nya niri kan wula ka bi niŋ na. Bin piɛlli ka bi mali niŋ. Maa lahi ni bi niriba ayi n nyɛ ba maa. To kpɛm sani maa ŋun bɔŋɔ. A bi nyɛ ŋun ni bahi waɣa ka bala. Man bi bɔri ni n tum tuma ka a zaŋ li chaŋ ka a ti deei n vara. Bia sani maa mi m-bɔŋɔ. A yɛn ni gabi ba shɛm ŋɔ maa, nimmoo mini ninsabinli m-bala. To di zuɣu a yi kuli yaa ŋɔ maa, so yɛn taai chili ka n zaŋ niŋ li maa. Kula ŋɔ maa. Di zuɣu a yi kuli a yɛn zaŋ li n-laɣim taba ŋɔ. A gbaai bɛ o ka boli bɛ yuya ka loli. Nyin dee loli. Di naam maa. Bɛ ku lahi yina ya paɣa maa sani. Bɛ ni tam paɣa kpɛm maa yɛla. Hali paɣa kpɛm maa maŋmaŋa ka so yɛn yɛl o. A gbaai bɛ o, to di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam jaande kpahim ni yɛla shɛm maa. A sooya ŋuna? To di tum ni a sooi. Domi bi yɛn ni a bi sooi ni a wum a hankali farimi. To a kuli nyin soom pɔi ka naan loli. A wum o, o soom bunahi ka naan loli. M pa taba. A yi loli naagi a niŋ soorigu maa biɛla niŋ gumdi ni n furi. Ka di doli. Di saha bukaata maliya bi deema. To amaa din beni nir ku tooi dɔɣi ka o ti bia yuli. M bɔri ni di kpe a nuu ni ka n naan yɛli di chihili ni nyɛ shɛli. Nyin dee yi loli nyin kpaŋ maŋmaŋ ka a zaŋ li niŋ a kpan yɔɣu ni bee ka a sɔɣi li a duɣu kpima luɣili ni. Di pa nyini gumma, di pa nyini ka so nimbili pali loo ŋɔ ka o yi larigi li, a ni nya a zuɣu ni yɛli, Ŋɔ o mi nuu bee ni o guhigu ni, o kari gbaari ŋɔ o nuu kani bee ka laa, ma mi ni tum la yi ti ku nya shɛm ŋuna, ma nyini kpibili viɛnyɛliŋga. Ni niŋli viɛnyɛla, ni niŋli viɛnyɛla, ni niŋli viɛnyɛla. Ku sɔɣimi viɛnyɛliŋga. Ai bi ʒi shɛli shee dina a nyɛ n ba ŋɔ o so yi ŋɔ ka o na o tuma yaɣaya ba ŋɔ o tuma yaɣaya di zuɣu n wuhiri o mi n bukaata nim maa yi ti ka ŋun yɛn tum ni N ba sundi beni. N ba sundi. Eh? Ai. Wula. Nimmohi m-paai. Nimmohi. Ni wula. M ba bihi maa, bɛ yino doli mi na. Ŋun sani? N yaba a sani, bia sani maa. O kana yiŋ. O kana. Alhassani. Eh, Alhassan kana ni nyaɣa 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 ni yɛlli kam furima ta. Kana. Ka ya yɛn guuna ti paaga. Yaa mi wula ka ti yɛn paai. A di ka yɛtɔɣa shɛli. Lala. A nyɛ man sunni. Di ka yɛtɔɣa shɛli ni piɛbu. Aba. Ni piɛbu. N tihimi o bahina. Maa di zuɣu ka bɛ boli ma sunni maa. Ya. Yi tuma tuma yaa. Ka a niŋ ti pa wumli lamina n piɛbira mi di zuɣu ka bɛ boli ma sunni. Di zuɣu hali di ni nyɛla fi shɛm mini yiba sani labina ni yɛli o maa hali di ni nyɛla jɛbihi n-nyɛ ba. Ka bɛ dɔɣi ba. Ka bɛ ku dɔɣi ba ka boli fi shɛm mini Alhassan ka bɛ laɣim labi mo na. Di di bi mɔhi ma ni di ku bɛ ka Alhassan gaŋa. Bɔɣa yɛn niŋ. To yɛn chɛmi ka o baŋ eh, ni ŋun kpalim ka bi kamaana o din ni ti so ŋun ka ŋuna dini. O din ni ti so ŋun ka ŋuna dini. A nyɛ n tuo maa bɛ booni li tu bee maa. Tu ŋɔ bɛ booni li tu bee maa. To zuŋɔ ka a yɛn nyɛ tu bee gbunni. Ma yiŋɔ a wum bɛ yɛn ni tu bee tu bee ka bɛ booni yili ŋɔ tu bee yili tu bee yili. To zuŋɔ ka a yɛn nyɛ tu bee maa gbunni n kanna. A wɛ yo, mali zan kpɛna, kuli lammi kpɛna. Eh, di chɛ a nini be m polo. Eh, a nini be m polo, a ni lɛbi ti bia. Jɛgbila jɛvi, jɛgbila jɛvi. Kɔntɔrɔvi din bɛni ka a di ka ti a jɛmba ŋmura ŋmura chani ni o chaŋ bia ka tuma labi yiŋa bia shini jɛgbila ka o je ti labi. Chandi kɔntɔrɔvi din bɛni ka a di ka ti a jɛmba ŋmura ŋmura chani ni o chaŋ bia ka tuma labi yiŋa. Dimiya paama saadali kundun kundun saadali dimiya paama saadali kundun kundun saadali. Ninsal kam daniya din nyɛ din be m-bi yɛn o nya di tuma. Ninsal bi lahi mi a yɛn niŋ shɛm kpe a ninsal kpee taali ni. Bɛ yɛliya ni ninsal zimsa ni nir ŋun miya ŋun kura, a ni bi taari so ni o niŋ a la o niŋ a. Bɛ bi zaŋ ba mi ku chirigi biɛri m-bi ye anduniya ŋɔ. Zunyuŋlana tama biɛhigu. A na ku ʒiya la? N to ku ʒiya ya? N kpɛrina. Dagbamb mi yɛliya, Ni a yɛn kpa bia ka o mali saɣisaɣi a zaŋdi o mi nyaɣi. A gbaaya? To ma ti yɛn kpabi o ŋɔ ka o mali saɣisaɣi maa, to ti yɛn nyaɣi o mi. A nya ŋɔ maa? Man di funya Yahaya o nyɛla fu shɛm mini Alasan gba. Di di bi bɔbi man bi ti yɛli ni Alasan ko. N zaŋ li tahi ka a kpaŋ amaŋa tiŋ ka a yɛn zaŋ n niŋdi wula n lɛbi sampani ku jɛmo ka ku biɛla a wumya mɛmo ka a yi ŋmari a daaleeji maa bini maa shɛm maa to a nyɛ ŋɔ miya Ti bɛ gbunni bini m-bala. A yi kuli yaa, a ku yɛn pirigi a zaɣim zaa. A mi din be ka dee zaŋgara kootu kootu maa n-yɛli la dee ti dabba bini maa lan muliga. A yi din ku be shɛm maa, a ku yɛn pirigi a zaɣim zaa ka zaŋ li ŋmabi a kpe ka su o. A ni su a noli polo, ka a su o gbali pini, ka a soogi a noli ka su o gbali pini laa bunahi yaa, ka zaŋ li yina nti kuli daaŋa ni, ka ku zaŋ a nyee ni a nini ŋɔ n-kpa nyɔhi maa, ka di kpe a viɛnyɛliŋga. Di saha ŋɔ daa gɔbi yi naa ka yɛn niŋ ŋɔ maa. Ihin, ŋɔ daa gɔbi yi naa. Yi baŋ soli naa. Ihin, ka naa ka a niŋ li. A gbaai o, di zuɣu kuli ma. Ai! Ka ŋɔ mi ka ku zɔri ka fiɛhiri nyee. A ka yɛtɔɣa bihi bala kuli ma. Dibata bihi maa. Dibata bihi maa. Mpa. Nyama. Tama munira bang mini zamba kula wulan yili. A yi biri zamba dunia ŋɔ ni, baŋmi ni di laba ŋmani. Bo n-ti paai ti ŋɔ? Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Di gari wumbu. Ŋuna pumpɔŋ a je gɔɣili a yɛla nyɛla a yɛla. Wula ka ti Wula ka ti yɛn gbaai Wula ka ti yɛn gbaai? Ka nyini zaŋ Ka nyini n-kɔri o la. Ka a ni yɛn ku o la. A ku o maa. To a ku o, to a yɛla nyɛla a yɛla. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Kamara, chami ka ti chaŋ. A ku o Baŋ maa. mi yɛn niŋ shɛm. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. A ku tooi sɔŋ a, baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Zanto, niriba maa ka Izai ka zanto ka ti chaŋ. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Kamara. A ku a maa, baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Jaɣam mali kuɣusi ŋɔ zuɣu. Nyini ai, chani ka gari. Gari a, ti chamiya ka chu. Baŋ maa yɛn niŋ o shɛm. Ka pa ti ni nimɔhi so aribi n kuumi n to baŋ maa ni niŋ shɛm. Ma, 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 ma. show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow. N zahindi zahindi n-nya n ya paɣa ka o ku biɛri nimmɔhi o barigu maa puuni o ni doya shɛm maa di bɛn gbaai ma pam. Zahinli maa puuni ka n lan nya n tuzo Hassan. Dimsoro kpe ka Hassan tum. Ai, choko. Muna tashi muna muna. Very nice. Wow. Wannan na pumpon. Koro ni mo. Alafi, alafi. Na mana chaŋ ka paɣa kpɛma ti na kuma su. Ama pun yɛla ba tɔŋ ŋuro yɛla yaaya. N ku shi kpaansi ŋɔ ka a ti ti ma kpala kɔsi. Hassan, Hassan, Dimsoro, Hassan. Bɔɣi bɔri. Yi ka ni tiɛ ni kpiya o doo bi kpi. Hassan Dimsoro. Yɛm bi kpi. Ya Dimsoro, Dimsoro. Ka yundi shɛm maa, Dimsoro. Kabo. Ka ni yundi li shɛm maa kabo. Wum tima, wum ni yɛn yɛlɛ tɔɣ shɛli maa ta, Dimsoro. A yundi shɛm maa ka lala maa. Dimsoro, n tum ka. Din kam daa niŋ maa, sheetaani bala Dimsoro. N tum ka, Dimsoro. O sheetaani. Ka lala sama a daa mi sheetaani o. Hassan. Yuli mamani, mu'azum. Mu'azum, Dimsoro. So now. Wula ka yɛn gariga ni daa kana ti yɛra a daa garigi ma ni daa kana a sani turi kam a daa tuma a daa garigi ma n pa daa hali ka a daa naa yɛro Ai, yɛli naa zo yɛli shintɔni nuu dini shintɔni nuu ka dinni ku yɛn shintɔni nuu dini ni daa kana ti yɛra a daa garigi ma a daa mi shintɔni laasabu ka ti yɛra ni shintɔni nuu ba di zo man jɛfiri shintɔni nuu ka di ka shintɔni mi n daa yɔhim ba kaman yina di zo chamiya ma bi lan bɔri ni nyɛ Zom naawo, zom naawo ka saɣi o ni yɛri shɛm ku ŋmaligi yuli a biɛli maa ninni ka ya naa bi niɣ o. Din pa bin tiya zuɣu deei ti zaa zuɣu Naawuni zuŋ di paai ni so n pa pam biɛni so n yɛn niŋ ma laa maa ka ni yi. Oi, mbe mwazi. Mbiasa. Oi, nyimara, mbe mwazi. Mbiasa. Mba. Mpa. Ku tooi bahi taali. Tin ku kuna ŋɔ maa insha Allah din kam tu ni ti niŋ Naawuni yiko ni ti niŋ li. Din kam niŋ maa Naawuni bɔri Naawuni daa bɔri li shɛm m-bala maa di zuɣu niŋ suɣulo. Ka ti kunna maa ti bi kuna ti ko. Lala? Ti ʒila sambani ni bi ti pɔha. Di polo sani. O gba bela? M paɣa maa. Paɣa maa mi viɛla. Di lahi gbahimi ya ti dee ti zaŋ n labi Tamale maa ti chaŋ Tamale ashibiti titali maa ni ti dee n che ka bɛ yuli a nina maa zuɣu di naan ku viɛla. Di kuli nyɛ yi di che din paai shɛm ŋɔ maa. Ma n chani wula maa mi ti ku tooi ʒiya ŋɔ ka barili ŋɔ ti paai ŋɔ ka ti chɛ a ka a be ti dee paai Tamale ti paagi ashibiti maa ni ka bɛ ti na nya tima ti ti gba ŋmari na so ti paai nimaani bɛ pa shɛli bɛn yuli zuɣu ka ti ti tima gba ka ti fa. Ati o ma na ku gba de na ku nya n ku ka to tu de yo ku ba wa ya ya Ma bila nan do. A ti pa chɛ. Bo chela wa bo ka ya kpa ha ma ku kpo sa ngara na ma de vu ma ma na re ta a ya ngo so ma kura na bien ma si lara. Okay. Binkani a yi kan na ti yuui la ni ti viɛbiga to a mi kan ka paɣa. A yi kan na yuuri ŋɔ maa a mi kan ka paɣa ni ti viɛbiga to a lari maa na bali pam. Naawuni yura di tooi niŋ ka a meeki li yaa. N dira kari barika. Ara ti da kulkul ka fali ko da ara ya koya. N ku koya amara na bi mali o daa fiɛbi man paa zuɣu. Ya chɛla ka ti na ti. Ka ba ya na. Okay. Action. Di zuɣu mali ya tabi shawara tini ni chaŋ yi nyɛ taba ka yi lee yɛli tina ka ti mi ti liɣi. Ti ya laɣiri wula. Basi ni cheka. Zunyulana tama piagu zunyulana Zunyulana tama hali zunyulana Zunyulana tama piagu. Zunyuŋlana, zunyuŋlana, tama hali zunyuŋlana. Ninsal kam daniya din nyɛ din viɛla m-bi nyɛ din karo naba. Ninsal kam daniya din nyɛ din be m-bi nyɛ o nya di tuma. Ninsal bi lahi mi a yɛn niŋ shɛm kpe a ninsal kpee taali ni. Bɛ yɛliya ni ninsal zimsa ni nir ŋun miya ŋun n-kura, a ni bi taari so ni o niŋ a la o niŋ a. Bɛ biri zamba mi ku chirigi biɛri. Baŋmi ni zamba kulila wulan yili. A yi biri zamba dunia ŋɔ ni, baŋmi ni di laba ŋmani. A tia biɛri ni a shiri ku biɛri la, baŋmi ni din dila nyini. Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana. Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana. Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana. Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana. Zunyuŋlana tama biɛgu zunyuŋlana. Zunyuŋlana tama hali zunyuŋlana.